nihna hong en hi. I pawlpi sungah naupangte ni, MP 3 Kawlgam sungah khempeuhte hi, naupang CE-te hi, en bang na. Tuni bang hong phawksak hiam cih leh naupangte in ah bang hong phawksak hiam cih leh hong hiam cih leh, Jesu in ah naupang bangin ah note lungsim na bawl thak kei uh leh vantung gam dot thei lo ding uh hi ci hi. Naupang lungsim a cih kineih dan om lo. A siangtho nuntakna lungsim siangtho a neite i cih ciat uh hi. Tua manin ah tu zingsang in ah Pasian i biak tak ciangin zong lungsim siangtho takin ah kineihna om het lo in ah i lungdamna zahzah Topa tung ko in ah i lungdamna zahzah Topa pahtawi khawm ding hi hang. Amen. I kum a kum tam a kum tawm i om hang i vekpi in ah Pasian naupang, Pasian tate vive hi hang. I kiangah te lo sen hi in ah, lawm aw, nang na kum a tam a, na kum a tawm a, kibang hi hang. I kum kikiam hi, Pasian muhna kibang hi hang. Naupang khat hi ve leng ci ni, kiangah te lo sen ni. Naupang khat hi leng te Pasian mai-ah na ci leng lo. Amen. Pasian mai-ah a vekpi kibang khin hi hang. A kum kum kibang khin hi. Amen, amen. Tua mah bangin ah naupang khat i mah bangin ah naupang bang lungsim a deih biak Topa Pasian i mah bangin ah i lungsim siangtho, i lungsim om bangbang Topa tung ko khawm in ah, itna bangbang Topa kiang zuan khawm ding in ah kisawm khawm ding. Vekpi in ah dingto khawm in ah Topa kiangah lungdam ko khawm in ah amah tung kiam khawm ding hi hang. Tuni in ah lungdamna zahzah hih ciang lo tonpih kithawk Topa tungah lungdam ko khawm ziahziah, i lungdamna bangbang Topa tungah lui in ah, tuni biakpiakna Topa kei a ding i sak in, keima nuntakna mahmah nang hopih in nang lawng in ci-in ah i vekpi in kiam khawm in lungdam ko khawm ding in kong ngen hi. Kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung. Topa aw, kei na ta ka hih khak manin lungdam thu kong ko hi. Jesu si manpha hangin ah kei, aw Topa Pasian, nangma ta sang in ah, nangma tapa sang in ah, Jesu Khrih tawh aw nangma nang piak ka thupha khempeuhte zong kei a dingin nangma Topa Pasian nang piaksa in ah lungdam thu kong ko hi. Nang a kei khak lungdam ing Topa Pasian, na min kong phat in, na dang khempeuh sang manpha zaw. Topa Jesu nang kong neih khak, nang Pasian nang kong neih khak lungdam thu kong ko ngiat hi. Nuam ing Topa Pasian, na tate nangman thupha pia in ah, aw Topa Pasian, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat, tuni ciang dong tonpih kong ngawh Pasian, i pen i zau Pasian hong zawhpih Topa minthanna kei kong tang ta hi. Hong tonpih hong kha in ah, aw kote itna khut hong len tawng kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah nangmah ompihna le nangmah tonpihna hangin ah na mun siangtho hong zuan thei ding kei uh hi. Nong biakpiakna te hangin ah na min hong phat in nangmah pia khawm thei ding, nangmah i mai-ah pai khawm thei kei uh hi. Lungdam Topa Pasian, ka lungsim ka ngaihsutna te lungsimte hong kha in, na deih lungsim ngaihsutna te hong paikhiatsak ta in. Lungsim siangtho a deih Topa, tuni in ah nangmah lungsim hong neisak in, na lungsim bang, na lungsim nangmah deih bang lungsim hong puasak in la, nangmah hong siansuk ta in. Ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang lo lam ah kiang pan hong pai thupha, nangmah hehpihna thupha pia ta, a thak a, a thak a thuk zaw kei lo in ah, ka nuntakna vawh a lamdang nangmah thupha pia ka sanna thupha sakna, aw nangmah hehpihna lamdang ka sanna hun pha nong sakna hong kul in, Topa Jesu min suang ka sawm khia pen hehpihna kong ngen kong ngen Topa Pasian. I Bible hi mah a sei liang hi mah bangbang. I nangawn nong i Bible. Tawntung nuntakna ading dongin a tau nong la bek thak lei nuntakna sung sa. Dan hong ngai in a hong kem hong cing pa. Note kong ompih tawntung in lau kei un hong ci tawntung i biak Topa Jesu. Na ziatlam khut tawh keimah nong makaih a, gun gamtat a, haksatna kuampi ka khan dong a, na ciangkhut in keimah lam nong lak manin na bei thei lo. A thakin na tawh Pasian, hi lo zen mah si, hi lo zen mah si Topa. A tul ngei lo a thak den, zing ni suak thak tawh kibang, hong suak pelmawh ni tawh kibang, na itna thak tawh khatvei nong musak kik Topa, na tungah lungdam hong ko. Haksatna gun gal khat dong hong lampihna ciang kong pahtawi uh hi. Tuni Topa Pasian, vantung gam in naupangte gam hi ci-in, naupangte nipi si-in nipi ni-in, lungsim siangtho naupangte tawh kibangin na tate na mainuai-ah nangmah lawmdam ding utin ka lungsim ka hihna khempeuh tawh kong paikhawm uh hi. Naupangte itin na ang a tawi-a thupha pia Topa Jesu aw, ka naupangte uh na kiangah kong paipih uh hi. Khuahun sia lakah naupangte ka siatsuah khak loh ding uh, To Jesu aw, tuni naupangte tawh na khe bungah kong paikhawm uh hi. Sunday school siamahte zong tawh a vekpi in ka vekpi un kong paikhawm uh hi. Topa, ka ta ka naute uh tuni hong lawmdam kik ngiat ta in. Na vandaitui tawh kote a keute, a dangtakte, a tawlte hong dangtaksak nawn kei inla, hong nuh ta in, hong nelsak ta in. Kha Siangtho Pasian mawkin Topa Jesu min suangin na khutkuang sungah hun le vai le ka nuntakna uh khatvei hong kiam kik, ka nungta Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in ah khut bengin ah Topa pahtawi in tu kik ni. Tuni thawhkik nipi ni siangtho, CE nipi ni hun nuam a zang thei ding hun manpha hong pia biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. Topa'n hong tonpih manin eite tunin khatvei husang thei kikin nuntakna a ngah hihnate a thakin phawk kawmin ah, a nungta Pasian kammal thusinna, nipi siala i neih a nungta Pasian kammal thusinna a zom kik ding hi hang. Lai Siangtho sinna nei pah ni. Tu zingsang a dingin ah Johan a lian 18, a neu 1 panin ah 14 dong hi ding hi. Bulletin sungah 1 pan 4 bek kici-in 1 kimangngilh kha ahih manin ah 1 panin ah 14 dong hi ding hi. Lai Siangtho bu a puaten simkhawm thei hi a, PowerPoint ah nauten hong lahsak ahih manin ah a kituakin simkhawm lehang ut hi hang. Pasian kammal Lai Siangtho mun simna nei pah ni. Jesu in tua bangin thu a nget khit ciangin a nungzuite tawh Kidron lui kantanin a pai hi. Tua lai-ah huan khat om a, tua huan sungah a nungzuite tawh a lut hi. Jesu le a nungzuite tua munah pai zelzel uh ahih manin Jesu a lehhek Judas in zong tua mun a thei hi. Tua ahih manin Judas zong siampi liante le Farasi mite tawh a sawl galkap honkhat le biakinn cing palik pawlkhat tawh hiamtawi-in lalsin le meilah de-in tua huanah a hong pai uh hi. Lina, Jesu in zong ama tungah a piang ding thu khempeuh thei khin ahih manin hong paikhia-in amaute kiangah, "Kua zong na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Tua teng tomkim cingin en pak ni. Tang khatna ah Jesu in tua bangin thu a nget khit ciangin a nungzuite tawh Kidron lui kantanin a pai hi ci. I Lai Siangtho mun a tungah nung nipi ah i sinna thu ah Topa Jesu in ah Pasian, a Pa Pasian kiangah thu a ngetna om a, a thungetna i thusinna sa hi-in tua kuate a dingin thu a ngen hiam cih leh adingin thu ka hong ngetsak hi. Leitung mite adingin a hong ngetsak hi loin, keima khut sungah na hong piak mite nangma mi ahih manun tua mite adingin a hong ngetsak ka hi hi, ci-in a lian 17 tang 9-na ah Topa Jesu in a thungetnate sungah na na hel a, a tawp dongin a thungetna a khan lian 17 upin ah Topa Jesu thungetna a kizom suksuak ahi hi. Tua ban zom ahih manin ah Jesu in tua bangin thu a nget khit ciangin cih tawh a thu a kizom ahi hi. A nungzuite tawh Kidron lui kantanin a pai hi, ci-in Johan Lai Siangtho in a kantan lui min zong na na gen tektek hi. Hih lui pen Lai Siangtho sungah hih lui pen a diakin ah bang etsakna in Lai Siangtho siamte na gen hiam cih leh, biakpiak nadingin biakna tau ah a kigo tuute i si pen biakna tau tungah luang zihziah in tua panin Kidron lui ah hong luang khiasak uh hi ci. Khekhia uh hi ci. Kidron lui ah hong luang tui pen tui bek hi loin ah biakna tau ah a kigo gan tuunote i si tua teng a kikhekkhiatna mun. Tua hi a, Topa Jesu le a nungzuite in a kimatcip, a kihencip ma-in ah huan ah a paina lampi uh ah hih Kidron lui hong totna uh ah Jesu lungtang sungah tu bangin amah zong kithat ding, a sisan luang ding cih etsakna in a lungsim sungah tua zong phawk kha ding hi ci-in Lai Siangtho siamte in gen uh hi. Tua lai-ah huan khat om a, tua huan sungah a nungzuite tawh a lut hi. Jesu le a nungzuite tua munah pai zelzel uh ahih manin Jesu a lehhek Judas in zong tua mun a thei hi. Topa Jesu a nungzuite tawh a pai zelzelna mun ahih manin haih lo uh a, meivak tawi kul lo hi. Judas zong pai hi ci-in gen tektek a, ahi hang simsuk leng Judas zong siampi liante le Farasi mite in a sawl galkap khon khat le biakinn cing palik pawlkhat tawh hiamtawi in lalcin le meivak teng-in tua huan sungah Judas zong Topa Jesu bangin huan sungah pai zelzel in a telna mun hi napi-in hih lai munah etsakna khat na na om leuleu a, amah tawh kopin a langpang ding ahi siampi court thukhen mangte, a kem palikte le Roma galkap pawlkhat ci-in nam nih in kikhenin tuate tawh hong pai kawmin ah meivak desa in ah hong pai hi ci-in Lai Siangtho in teltakin ciamteh citciat hi. Judas in ah huan sungah a pai zelzel hi-in huan paizia tel ahih hangin ah Jesu kihel lo hong pai khoppitte tawh meivak hong tawi ci hiah kiteltakin a citciat hi. Jesu in zong ama tungah a piang ding thu khempeuh thei khin ahih manin hong paikhia in amaute kiangah, "Kua zong na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. A ban simsuk khawm leng uh thiang, tang 5-na panin ah, tang 5-na. Amaute in, "Nazareth khuami Jesu a zong ka hi uh hi," a ci hi. Jesu a lehhek Judas zong tua mihonte tawh hong dingkhawm hi. Jesu in, "Keimah ka hi hi," a cih ciangin amaute nungkinin a puk uh hi. 7-na, Jesu in, "Kua zong na hi uh hiam?" ci-in a dot kik ciangin amaute in, "Nazareth khuami Jesu a zong ka hi uh hi," a ci leuleu uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Keimah ka hi hi," ci-in ka hong gen khin zo hi. Kei hong zong na hih uh leh hih a dangte khah lel un, a ci hi. Hih bang a cihna pen, "Kei na hong piaksate khat zong ka kisamsak kei hi," ci-in a thugenna a tun nading ahi hi. 10-na, Simon Peter in namsau kua ahih manin namsau dokin siampi lian penpa silapa a sat le a taklam bil a satkhia hi. Tua silapa min Malkas ahi hi. Tua ciangin Jesu in Peter kiangah, "Na namsau a pai-ah siat in, ka Pa in thuak ding a hong piak thu thuak lo ding ka hi hiam?" a ci hi. 12na ah, tua ahih manin galkapte le a bute le Jew mi palikte in Jesu manin hen uh a, tua kumin siampi lian pen a sem Caiaphas sungpa Annas kiangah a paipih masa uh hi. Mihonte tangin mi khat a sih ding kilawmzaw hi, ci-in Jerusalem khua-a Jew mi uliante kiangah thu a genpa Caiaphas ahi hi. A nungta Pasian kammal i simna tungtawnin Topa'n nang a thakin thupha pia ta hen. Amen. A tang nunung 12 pan 14 et ciang a nunglam tangthu tawm en pak leng. Tua ahih manin galkapte le a bute le Jew mi palikte in Jesu manin hen uh a, tua kumin siampi lian pen a sem Caiaphas sungpi Annas kiangah a paipih masa uh hi, ci ci ciate. Annas pen siampi lian penpa thuneipa hi loin, siampi lian penpa thunei pen, tua kuma thunei penpa Caiaphas i sungpa hi mikmek hi. Thunei laitak hi lo napi in a thuneipa in ah a sungpa kiangah bang dingin ah Jesu paipih? Hensa in thukhen thuak in Jesu bang hang paipih? Hih lai munah Annas i cihpa pen Jerusalem tokhom a nunglam panin ah a control pa, vang a nei mahmah, a thahat mahmah khat hi ci-in kiciamteh a, ama hun in ah a nasepnate a kiat kik tak ciangin ah notorious, noksak gawp, ei pau in khepak ziau leng, noksak gawp, a gina mahmah lo, a phengtat, a zulhtat, a zulhzau siampi lianpa ci-in kiciamteh hi. Tua hi a, hih Topa Jesu biakinn ah hong pai tak ciangin ah ganzuakte a muhte, vanzuakte a muh ciang, sabuaite likin ah ka Pa inn pen thungetna inn hi ding hi ci-in Topa Jesu in ah lawmten kitong gawp ci sese. Topa Jesu zong heh ngei veve, biakinn ah van kizuak a muhte lungtomin kitong gawp ci. Bangbang ahi zongin tua vanzuakte a letkippi pen tua Annas a kici siampi lian pen a sem ngeipa hi ci. A pualam ah pia sawm pek nga a man pen a sungah pek 75 in siampite mai-ah, Pasian mai-ah mawhsutna gan, pauanna a nei lo gante tua bangin ah a pualam ah pek nga kizuak pen a man a sunglam ah 75 in zuaksak hi. Summet bawl, Pasian biakna tokhom pen summet bawlna nei, biakinn noksak, amah mah phengtat, a tate zong siampi, a sungpa zong siampi lianpa, siampi lianpa hi in power nei in a nunglam panin ah a control den kei Annas hi in, amah mah siampi a sep hun pen AD 1 panin ah kisim to le 30 kim ciang hi. Tua hi in ah hih pa in ah biakinn ah Jesu a hat teh, biakpiakna tawh a kilawm lo sumzuak sumleinate a gen tak teh a thangpai ahih manin, tua thangpaina tawh Jesu tungah a thangpaina a thuk kik ding bang kek in ah ama kiangah vai kihawm in ah a nasem siampi lianpa a nunglam panin ah kholhthoih in ah na sem cih hih tangthu hi a nunglam ah kimu thei hi. Tuni a i thusinte a tomkim cingin a en pak hi lehang, khatna ah Jesu Khrist in ah thautawi lo hi. Ahi hang a langkhat ah siampi i nasemte, palikte, Roma galkap hong paite thautawi cingtang in ah Jesu tawh hong kimuh tak teh, den in Lai Siangtho simna ah kua zong na hi uh hiam, Jesu aw a zak uh tak teh mipi pete nungkikin tuk hi ci hi. Ute naute, Jesu langkhat ah bangmah ding zo lo hi. Amen. Jesu langkhat ah ding zo lo hi. Thautawi in bangbang vangliatna om zongin Jesu langkhat ah bangmah ding zo lo hi. A telsiam in Topa'n thupha pia ta hen. Nambat nihna ah Peter in ah namsau keng cici ciate. Hih a namsau ken pen Topa Jesu a hot nang le amah kihot nang, self, ei le ei, defense, ei le ei i kihot nangin ah thau kitawi thei ngamtang a, ahi hang Pasian mite a mite a dingin Kha Siangtho in hong piak namsau losiah Topa Jesu in Peter in a thukhual taka siampipa i nasempa a cingpa a bil a satkhiatsakna ah Pasian nasepna na hoih sem tawh kibang hi napi in Topa Jesu in na letkhan lo hi. I tapidaw nuntakna, i biakna nasepna, Pasian nasepna ah nang hoihsak bek tawh Pasian na a sem ahi lo dingin Topa in thupha pia ta hen. Topa in hong piak nop, hong kensak Kha Siangtho namsau a kammal a keng cincen dingin ah Topa in nang le kei hong sam hi cih hih lai munah kimu thei hi. A thumna ah Jesu court thukhen mangmai ah a tun kua ahi hiam? Jesu thukhen mangmai a tun kua ahi hiam? Annas i thangpaihna, gitlohna, pulak nopna, huaihamna, mawhsakna, ama power, a leitung power zangin a hih theih tawpin Jesu tungah thu a na la hi. Ute naute, Jesu in ah hih thute thei khin a, meivak tawi kul loin amah tawh omte in huan sungah pai thei a, huan sung thu tel mahmah in, meivak tawi-a hong paite in Jesu zon hak dingin lamen uh hihna tawh meivak tawi-a hong pai uh hi. Ahi hang Jesu in a sep ding na thei ahih manin amah le amah hong kiphuangkhia a, selcip hang, i selcip nuam leh hi thei in, a hun a tun man Jesu amah le amah a na gelkhia den pa in, a nasep ding a hun a cin takteh hong kipholak khia ahih manin, meivak tawh zon ahi lo, Jesu amah le amah hong kilatkhiat tak ciang, a zongten a muh theihna a hangin Jesu itna hang hi. Jesu man le kaih a thuah namsau tawite i vang hang hi loin amah le amah hong kiphal tawm a, a itna in singlamteh ciang dongah thah loh hong thuak hi. Siktuk kilhkilh manin ah Jesu a si hi loin, a pangtei tawh kidawt manin Jesu a si hi lo a, hong itna in amah le amah kiphalin singkuam tungah hong kithat ahi. Tua Jesu in pahtawina khempeuh tang ta hen. Tu-in ei dinmun in Annas dinmun hi a, thangpaihna, hehna, mudahna, phengtatna a pawlpawlte om kha mah ding hi. Tuate in Jesu singlamteh tun khin a, Jesu in nang le kei thuak dingte hong zo zawhsak khin ahih manin, tuni-in thathak la-in ah Topa khephungah pai kik in ah, ama hoihna sungah, ama itna sungah a thak phawk in, Topa, kei nong itna hizah hi zen maw? Nang kei nong huaina hizah hi zen maw, ci-in Topa kiang a ciah kik dingin tuni i Bible study tungtawnin Topa in mikim a thakin hong hopih ta hen. Amen. Thungen hi. Zani tuni tawntung kikhel ngei lo kote nuntakna hong kemcing a vanglian kong biak uh Topa Pasian. Tuni nangma thawhkik ni Nipi Siangtho in kote khat ciat cidam ludamna nong piak bek tham loin, hih bangin ah Topa Pasian nangma biakpiakna hunte nuamtakin nong zatsak theih manin zong Topa nangma hehpihna phatin Topa nangma tung lungdam ung ko ung. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh nang a ding hi tawntung ta hen. Vanglian Topa Pasian, tuni CE Nipi, Nipi Sang Nipi ni-in Topa Pasian hih bangin ah nangma biakpiakna Topa kong pai laitakun kote kong paipih Topa nangma lungsim tawh kituak lo ka mawh ka khialhnate zong a masa in nangma kiangah mawhmai nading kong nget kong thum laitakin zong na sisan manpha in kote khat ciat i mawhna khialhna khempeuh nong sawp siangsak khin zo na hih man zong Topa nangma tung lungdam ung ko ung. Vanglian Topa Pasian, nangmah in kote nong itin Topa Pasian hih pawlpi mah zong Topa thupha nong pia in tuni ciang dong Topa Pasian nangma ompihna nong ngahsak manin zong nangma hehpihna hi ci-in Topa nangma tung lungdam ung ko ung. Pa Pasian, tu laitakin ah zong pawlpi i Topa Pasian sungah nangmah in ah Topa sathau nih lah nong zatsak Topa, nangmah nasem sia siamahte tungah hi zongin makai khempeuh tungah zong a thakin nangmah in ah tuni ciang dong nong zatsa thupha nong piaksate hang zong Topa nangma tung lungdam ung ko ung. Pa Pasian, tu laitakin zong Topa Pasian department tuamtuam ah makai khempeuh tungah zong Topa nangmah thupha nong piaksak inla, tua bek tham loin ah Nipi ni ahi zongin Topa Pasian nangmah biakpiakna Topa Pasian aw ka neih hun sungte mah zong nangmah ompihnate nong ngahsak lai dingin zong Topa nangmah kiang kong ngen uh hi. Vanglian Topa Pasian, tuni tuhun laitakin zong Topa, Pa Pasian aw, cinna luna kote tawh kikhawm thei lo Topa, dam lo ahi, lupna tungah ngak hi zongin Topa, inn ah om hi zongin, zato ah om hi zongin Topa, diakdiak ah dam lo Topa, Nu Lian a dingin zong hih mun panin ah amah a dingin ah thu kong ngetsak uh hi. Ama nuntakna a kem a cing Topa, innkuanpihte hi zongin, siavuan siamahte mah zong nangmah thupha hong piaksak inla, nangmah kammal om mah bangin ah Topa Jesu liamma hangin damnate a thakin ngah kikin, cidam ludam takin ah inn lum hong zuan kik thei dingin a tanu tungah zong Topa nangmah kiang pan hong pai cidamna thahatna nong piaksak kik dingin zong Topa nangmah kiangah kong ngen uh hi. Topa Pasian, tun tu laitakin zong Topa nangmah hehpihna hangin ah pawlpi sungah Topa khualzin gamvak zong Topa, gam sung hi ta leh gam pua hi ta leh Topa ka om uh a, Pa Pasian aw, kote i Topa khualzin gamvaknate zong nangmah nong tonpihna hangin cidam ludam takin ah khualzinte zong cidam takin nong tun bek tham loin, tuni-in ah khualzin lai zong omte khempeuh zong a omna ciatciat ah nangmah nong kepna nong cinnate hong ngahsak ta in. Pa Pasian, nangmah hehpihna hangin Topa gam sung gam pua Topa Pasian a om pawlpi mite adingin zong thu kong ngetsak uh hi. Amaute in zong omna munmun ah cidam ludamnate hong piaksak inla, a sumzonnate khempeuh le a sepna bawlna khempeuh ah zong nangma Kha Siangtho panpihna mah tawh gualzawhna Topa a thakin amaute tungah nong piaksak dingin zong Topa nangma kiangah hehpihna kong ngen uh hi. Vanglian Topa Pasian, tuni-in Topa aw, nangma i hehpihna hangin nangma i thu um mite tuni nong kikhawm Topa Pasian aw, pawlpi mite hi ta leh mun tuamtuam pan nong kikhawm Topa Pasian, nangma nasem Topa sia siamahte khat ciat tungah zong nangma Kha Siangtho a thakin hong buaksuk ta in. Aw Topa Pasian, kumpi nasem ah Topa, pawl sungah hi ta leh mun tuamtuam pan nong zin hong pai khempeuh i sepna bawlnate zong a thakin thupha hong piaksak ta in. Company tuamtuam ah a sem mite zong khat ciat tungah zong nangma maiphate a ngah semsem dingin zong amaute tungah thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa Pasian, pawlpi ah Topa nangma thupha piak Topa Pasian aw, sang a kah sang naupang zong Topa nangman thupha nong piaksak inla Topa, 2018 kum Topa nangma ompihna hangin ah zong Topa gualzawhna Topa sangkahnate ah zong nong ngahsak dingin zong Topa nangma kiangah kong ngen uh hi. Lungdam ung hi Topa Pasian, nangma hehpihna hangin 2018 kum adingin ah September kha 30 ni ciang dong kote Topa nangmah in nong kem a nong cin a, kote ading kitangsam Topa nek ding dawn ding hi ta leh silh ding ten ding hi zongin zat ding a kipanin ah Topa nong sikna thuphate Topa hangin zong Topa nangma tung lungdam ung ko ung. Pa Pasian, tuni tu laitakin zong Topa, Hih pawlpi i sang adingin ah thu kong ngen uh hi Topa, pawlpi sang, TCC sangah Topa, ka siapite ahi zongin, aw sangsia siamah khempeuh tungah hitaleh sang naupang khempeuh tungah zong a thakin thupha hong piaksak ta in. Amaute i nuntakna ah mabante khat ciat ah zong nangma tonpihna tuni ciang dong nung ngahsak mah bangin pai ding hun le nite ah zong Kha Siangtho mah i panpihna tawh ngimna, tupna, vaihawmna khempeuh ah zong nangma ompihna, nangma lamlakna, makaihnate nung ngahsak dingin zong Topa nangma kiangah hong ngen ung. Lungdam ung Topa Pasian, pawlpi i Topa mission nasepnate ah zong tuni ciang dong nangmah in thupha nung piaksak a, Topa aw, na mau ah hitaleh Topa Sia Tawng hi zongin, Topa Pasian aw, Miaungdaga Sia Mang hitaleh Topa aw, Talin ah Sia Kam Lo hi zongin, amaute nuntakna le sepna bawlna tuni ciang dong thupha nung piaksak mah bangin, hong pai ding hun le nite ah zong nangma thupha mah tawh khamangthang tampi tak nangma kiangah hong tunpih zo dingin amaute nuntakna, amaute sepna bawlnate zong a thakin thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian Topa, tuni tu hun laitakin zong Topa, aw Topa, nangma hehpihna hangin ah zong Topa, zing cianga kipanin ah MBC Topa, MC Conference Topa kipan ta ding hi mah bangin, hih mu hangin ah hong zin ding Topa sia siamahte zong cidam takin hong tun thei a, cidam ludam takin ah hunte zang thei dingin zong Topa nangma kiangah kong ngen uh hi. Pawlpi in zong Topa Pasian, hih bangin ah zin le lengte ka do tak ciang zong Topa, nangma ompihna mah tawh Topa Pasian, zin le leng Topa hong pai sia siamahte nangma i deihna bangin ah zin ka do zawh nadingin zong pawlpi tung mah zong a thakin thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni in zong hih pawlpi i nasepna ahi Topa, aw home cell-te mah zong tua ciang thupha nong piaknate hang zong Topa nangma tung lungdam hong ko ung. Mailam hun ah zong Topa Pasian, home cell-te mah zong nangmah in thupha hong piaksak ding nangma kiangah kong ngen uh hi. Lungdam ung Topa Pasian, tuni tu hun laitakin zong hih CE nipi, Topa nipi sang nipi ni in ah biakinn Topa Pasian hong zem Topa, pak ahi zongin, tuivot ahi zongin bulletin hong piakhia. Topa Pasian aw, Pa Thang le Nu Cingte zong amau it a ngai uh Topa, it tapa Khaipi hong nusiatna phawkna in ah Topa, tuni ciang dong Topa om laiteng cidamna nong piakna, lungdam kohna in ah hih bang piakkhiatnate Topa nangmah nong ciaptehsak inla Topa, hong pai ding hun le nite ah zong nangmah ompihna mah amaute innkuan tungah a thakin Topa na ngahsak semsem ta in. Amaute in zong Topa sungah Topa lungdam a ko zo semsem dingin amaute innkuan nuntakna a thakin thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni tu hun laitakin zong Topa, aw Topa nangmah biakpiakna hih bangin ah ka neih laitakun nangma thu nungta hong genkhia ding ka siapa i kam le muk nuntaknate zong Topa sathau hong nilhsakin hong zatsak ta in. Tuni biakpiakna hong kikhawm mimal kim khat ciat in zong Topa, nangma hopihna a thakin ka ngahna uh nong suahsak dingin zong nangma kiangah hong ngen ung. Pa Pasian, tuni biakpiakna ah Topa Pasian, naupangte kihel nading khat ciat zong nangman thupha hong piaksak inla, phatna la sa ding na tanu na tapate i kam le muk nuntakna, hitaleh Lai Siangtho simna ahi zongin amaute i limlahna tuamtuamte a lah nadingte khempeuh ah zong Kha Siangtho nangma ompihna mah kitangsam ahih mah bangin Kha Siangtho mah in na tanu na tapate i kam le muk nuntakna nong zatsak dingin zong nangma kiangah hehpihna kong ngen uh hi. Hih bangin ah hunpha hong pia Topa, nangma tung lungdam hong ko ung la, Topa Pasian aw, hun hong pia Topa pawlpi tung mah zong a thakin thupha hong piaksak ta in. Aw CE department adingin ah Topa Pasian aw, itna deihsakna tak tawh thu ngetsak Topa, pawlpi sungah Topa sia siamahte makai khempeuh hi zongin, nu le pa khempeuh tungah zong Topa nangma kiang pan hong pai a kiciangtan lo thupha namkimte Topa nong piaksak lai dingin zong Topa nangma kiangah hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, tuni in nangma mainuai ah Topa kote, aw lungdam kong ko thu kong nget laitakun zong Topa a dam lo Topa tuni in kikhawm om le zong nangma kiang pan hong pai na kammal Jesu liamma hangin damna tawh a ciahkikna hun nuam hun phate hong suaksak ta in. Lunggim singim mi hong kikhawm na tate tungah zong Topa Tawldam takin ah Topa a ciah kik theihna hunpha hun nuamte hong suaksak ta in. Hih hunte Topa kipat kipanin ah a tawp dongin ah Kha Siangtho man a lamdakin nong ompih ding thupha nong piak ding lunggulh kawmin, hih thu khempeuh kong nget tak ciangun muan nang suan dang nei lo kote mawhna pan hong tankhia Jesu Khazih min suangin thu kong ngen uh hi, kong biak uh a vanglian Topa Pasian aw. Zingkal pha. Zingkal pha. I Pa Pasian in note khempeuh tungah a daihna, a nopna thupha a thakin tungsak ta hen. Tuni nipi sang, nipi ni biakpiakna nuamtakin i zat theih man i lungdam a, biakpiakna makai ahi CE department makaite tungah zong lungdamna i pulak nuam hi. MBC nuai-ah a um pawlpi khempeuh in ah CE nipi ni in a zat hi a, tua ni-in zong MBC panin ah Pasian thu nungta a tangko dingin ah sia hong puak a, tuni ei pawlpi ah Pasian thu nungta hong tangko ding pen Reverend Doctor Sai Hmung hi. Amah pen Matupi Tuiphum pawlpi pan hi a, i a dingin ah i sanggam, i mipi khat hong pai thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ဆရာ ခဏလောက် မတ်တပ်ရပ်ပေးပါ။ ကဲ လက်ခုပ်တီးပြီး ကြိုဆိုရအောင်။ ဆရာကြီးဟာ MBC ဓမ္မအမှုတော်ဆောင်ဌာနရဲ့ တာဝန်ခံ တာဝန်ထမ်းဆောင်ပြီးတော့မှ အနားယူပြီးတော့မှ ယခုအချိန်မှာ မတူပီနှစ်ခြင်းအသင်းတော် ရန်ကုန်ရဲ့ Honorary Pastor တာဝန်ယူတဲ့ ဆရာကြီးတစ်ပါးဖြစ်တယ်လို့ ကမ္ဘာ့နေရာအနှံ့ရောက်နေတဲ့ ချင်းလူမျိုးများအတွက် ပါဝင်ဆက်ကပ်တဲ့ ဆရာကြီးတစ်ပါးနဲ့ ကလေး University UCF Chaplain တစ်ယောက်အနေနဲ့ ပါဝင်ဆက်ကပ်တဲ့ ဆရာကြီးတစ်ပါးဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် သင်းတော်မှာ MBC ကိုယ်စား ဒီတနာဝေငှဖို့ ဆရာကြီးရောက်လာတဲ့ချိန်မှာ အသင်းတော်နဲ့ အင်မတန်မှ ဂုဏ်ယူတယ်၊ ဝမ်းသာတယ်၊ နွေးထွေးစွာ ကြိုဆိုတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း အသင်းတော်ကိုယ်စား ဖော်ပြလိုပါတယ်။ ဆရာကြီးအနေနဲ့ သားသုံးယောက်ထွန်းကားတယ်၊ သမီးတစ်ယောက်ထွန်းကားပါတယ်။ ဘုရားရှင်ကောင်းကြီးခံစားတဲ့ မိသားစုဖြစ်တယ်လို့ ဘုရားရှင်အတွက်သော်လည်းကောင်း၊ လူမျိုးတော်အတွက်သော်လည်းကောင်း ဆက်ကပ်ပါဝင်တဲ့ အသင်းတော်ခံတဲ့ မိသားစုဖြစ်တယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်အနေနဲ့ အနည်းငယ် မိတ်ဆက်ရင်းနဲ့ ဖော်ပြလိုပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ Tuni biakpiak kikhopna sungah a masa penpen hong kikhawm nu le pa, u le nau i om khak leh hehpihna tawh na maitang uh hong lak ve uh, hong ding ve uh a, pawlpi mite nong mu nuam ung. A masa penpen hong kikhawm i om thei leh. Lungdam ei, khutmanna tawh buak ni dih. Seyang Tuiphum pawlpi pan maw. Lungdam ei. A dang om nawn lo maw? A nung lamah kong muh khak lo om na, lungdam ei, khutmanna tawh buak dih ni ei. Ka lai lungdam ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Nong kikhop uh ciang pawlpi angtang mahmah hi ung, pawlpi lungdam mahmah hi ung. Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong in ah Khazih le minam a dingin cih thubulphuh hi a, Pasian a it a minam a it hong kikhawm u le naute hangin ah ki-angtang mahmah hi cih angtanna lungdamna hong pulak nuam ing. Gamsung gampua mun tuamtuam panin ah Zangkong hong zin a hong kikhawm thei khempeuh tungah zong pawlpi lungdam hi cih lungdamna kong pulak nuam hi. I theihsa amah bangin ah zinpi i do ding pen zan nitak pan kipan ta hi hang. Lahu Tachileik pawlpi panin ah sia siamahte sanggih hong tung khin uh a, tuni-in a pawlkhat hong tung ding a, zing ciang zinpi hong tung ding hi. 150 ding a MBC in ah hong sehsak hi a, zinpi 150 do ding hi hang. Thopuan, puanza, i kivaikhak a om mah bangin ah, pawlpi unau kingen mah bangin ah hong kipuak tangtang ahih manin ah lungdam hi hang. Coffee mix, tea mix te zong hong kipuak tangtang ahih manin lungdam hi hang. A kihel kha nai lo i om khak leh tuni zing ciang hun om lai-a i siate peuhmah tho pehna meima tawh inn lam zuansak nuam lo hi hang cih i thusim hi. Nitak kal, zingkal in ah gilkialin i siate koih nuam lo hi hang. Tua pen i thusim hi. Pasian i pawlpi thupha hong pia nuam ahih manin ah ama nasemte zin hong dosak hi cih i thupha hi. October 20 kim ciangin ah Tahan Tuiphum pawlpi panin ah khangnote zin do kik ding hi hang. December kha kipanin ah TBC gam sung a diakin ah Paletwa gam sungah missionary sangmangte 50 kim zin do ding hi hang. Tua tawh kizomin MBC gam sungah missionary 150 mah zin do kik ding hi hang. Tua a dingin ah Pasian i pawlpi thupha hong pia nuam zungzung ahih manin ah hong zang a, angtang mahmah hi hang. Kihel kha kei leng ei a sum ding hi a, kihel kha leng ei a met hi hang. Tua ahih manin ah i zin dopi nadingte ah a kisam bangbang ah makai lamte hong pulak theih loh kisam i sak a om lai leh zong ma i pan kim ciat nadingin ah a semkhawm pawlpi i hihnate a i zin dona tungah zong kilangsak ni cih tuni-in ah thuzaksakna pawlkhat hong behlap sawn nuam hing. Ka lungdam. Pasian in pawlpi thupha hong pia, pawlpi mi a omsate tawh innkuan khat ahi dingin ah thu-umsa mite hong kaihkhopsak mah bangin ah maithak zong tawh i pawlpi hong behlap ahih manin ah i lungdam a, tuni-in a omsa pawlpi mite tawh innkuan khat ahi dingin ah hong ki-ap pawlpi mi dingah khensatna a nei i sanggamte sanna le nau apna, nau sanna hun a nei ding hi hang. A masa in ah Sia Thang Suan Kam, Laitui Tuiphum pawlpi panin, Laitui Tuiphum pawlpi in ah a lei-uh ah Pasian nasem sangmang dingin hong khah siapate innkuan hi. Sia Thang Suan Kam, Nu Ning Khawm Cin, Lawibual Tuiphum pawlpi, Lia Kim Khan Nuam, Tangdal Zo Mung, Lia Cing Sian Huai, Tang Pau Sian Muang, tua teng pen siapa sianute tate hi. Lia Vung Sen Huai, RZBC pawlpi pan hi a, siapa tawh kithuah in ah Sunday School mucu hong makaihsak siamahnu hi ci. Amau innkuan hehpihna tawh mai-ah mun nong lak nang uh leh Pu Suan Cin Pau, Lawibual Tuiphum pawlpi pan, Pi Nang Suan Cing, Pa Pau Khan Khual, Tang Kam Sian Sang, Lia Cing Sian Muan, innkuan in ah Lawibual Tuiphum pawlpi pan hi. A mai-ah mun nong lak nang un Topa min tawh hong sam nuam ing. Tua zawh ciangin ah Lia Nian Suan Nuam, Haupi Tuiphum pawlpi pan, Lia Cing Lun Hau, Haupi Tuiphum pawlpi pan, Lia Cing Pian Kim, Gamlai AG pan, Lia Niang Khawm Kim, Valvum UPC pan, Lia Ning Sian Don Vung, Vangteh Tuiphum pawlpi pan, Lia Man Sian Kem, Gamlai Tuiphum pawlpi pan hi uh a, amau pen tu laitak a ku tu nau piu ten dan a kah laitak uh hi. Pawlpi hong ki-ap, tuni-a hong kihel thei i pite, i pute, i nu le pate, i naute, i sanggamte hi. Tua mah bangin ah nau min apna, nau apna pen Tang Thawn Sian Thang, Pa Dong Ngaih Piang le Nu Vung Za Siante tapa hi. Thawn Sian Thang, nau le nu le pate mai-ah pai leuteh. Pawlpi President hong kikhop thei leh, Pawlpi President kikhop thei kei khak leh, Pawlpi Vice President le Pastor Khai No mai-ah hong pai-in ah, nau tungah khut hong ngaksak nang le pawlpi hong lut thak i sanggamte khutletna tawh sanna hong neihsak dingin ah a sam hi hang. Pawlpi Pastor Sia Khai No le Pawlpi Vice President a sam hi hang. I tuuno Thawn Sian Thang pen a pi in ah a min no in a sap nadingin ah Thang Vangvang ci a min no in teel hi. Ken pen i siapipa Sia Piang tungtawn ah min ka theih pen Tuang Liuliau. Tua ciang khat pen Kap Khe Ziau. Sia Piang tungtawn ah ka theih hi na min nih. Tun pen a pi Thawn Sian Thang pi in ah a tu min neu ding pen Thang Vangvang ci. Bang hang hiam cih a pi kiang na dong un. Mai kha sungin ah zato kilak ding a, zato kibawl ding ahih manin a kuamah khempeuh na thungetna ah i panpih ding hong thum nuam ka hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah a piansak cilin ah, ama hi peuh leh a muk kiman loin a muk ka citciat a, tua tawh kisai in ah siavuante bawl ding, maikal, maikal sawn sungin ah hun la ding uh ahih manin ah, pawlpi mi khempeuh in ah thungetna sungah i phawk ding tua pulak nuam hi hang. Tuni pawlpi hong ki-ap pite pute, nute pate, siapate sianute, sanggamte naute kuamah khempeuh pawlpi in lungdam maitai takin hong dawn hi ung, i Topa min tawh hong dawn hi ung cih masa in pulak nuam ing. A beisa in hong kikhop uh ciang pawlpi mi taktak hi nai lo, hong kikhawm, lengnga dan hong kikhawm hi na, tuni pan kipan pawlpi mi taktak hi ta, pawlpi mite tawh innkuan khat taktak hi ta ahih manin ah hong suakta mahmah un. Pasian nasepna sung semkhawm ni. Numei kipawlna, pasal kipawlna, khangno kipawlna, nipi sang kipawlna semkhawm diamdiam ni. Mapang khawm diamdiam ni. Note khempeuh zong i Topan thupha hong pia in ah, na nuntak na kim uh Pasian min a thangsak leh pawlpi a ding min a manin thupha hong hisak ta hen cih pawlpi tangin ah Topa min a thupha hong pai kawmin ah Pasian kiangah thungetna nei ni. Pa Pasian, Pa Dong Ngaih Piang le Nu Vung Za Sian te nupa tungtawnin tapa maithak nong pia, tu-in ama nuntakna hitaleh, leitung ama nuntakna a min a kilawh nadingin hitaleh, Thawn Sian Sang ci-in nangma khut ah kong ap uh hi. Na tapa Thawn Sian Thang tungah Jesu Topa na minin thupha tung ta hen. Pa aw, tu laitakin ama dingin ah a kisam a nu le paten a sep a bawl ding maban lianpi tak om hi. Maikal, maikal sawn sungin ah siavuante tungtawnin kibawl ding uh ahih manin ah, a kibawlna khempeuh Topan thupha hong pia inla, a naungek hun pan kipan Topa nangma thupha na vangliatna, ama nuntakna pan a kimuhkhiatna suaksak ta in. Tu-in Topa na nasempa in ah ama tungah na khut nga-in, na pulpit siangtho panin ama dingin thu kong etsak laitakun, na nasempa khut tungtawnah na vangliatna luangsak inla, Tapa Thawn Sian Thang a dingin ah leitung thupha, vantung thupha a sanna suaksak ta in. A nuntakna khempeuh nangma lungdamna ahih nadingin, a nu le pa lungdamna, a pi a pu lungdamna, minam lungdamna ahih nadingin thupha hong hisak ta in. A panta ding a nu a pa, a pi a pu, innkuanpih khempeuh thupha hong piaksak inla, nangma deihna bangin pattah siamna hong piaksak ta in. Ama min Thawn Sian Thang a kilawh sialsial in, nangma minthanna ahih mah bangin ah nu le pate angtanna, minamte, pawlpi mite angtanna hong hisak ta in. Nawmung Pasian, tuni man zong pawlpi tawh innkuan khatin mah pangkhawm dingin pawlpi mi 18 nung behlap manin lungdamna kong puak uh hi. Nangmah hong um, nangmah hong muang, pawlpi hong ki-ap pi le pute, nu le pate, u le naute, tanote khempeuh tungah Jesu Topa na minin thupha tungkim ta hen. Nopsakna tungkim ta hen. Cidamna tungkim ta hen. A sepna a bawlna uhah mavan lawhcinna thupha tungkim ta hen. Nangma lim le mel sunsak inla, na pawlpi tungtawnin na lianpi a semkhia zo dingin thupha hong piaksak ta in. Nangma nasepna hong lawhcingsak ta in. Khamangthang tampi tak a man dingin le mi tampi tak kha thu ah, leitung thu ah a pantah zo dingin thupha hong piaksak ta in. Leitung pilna sinna, nuntakna hong zonnate zong Topa sanggamte, tate thupha hong piaksak inla, amau munmun panin ah amau lunggulhna tantan a tung zo kim dingin hong siamsak ta in. Pawlpi tawh kizomin mapankhopna khempeuh ah pawlpi a cidamsak, pawlpi a khangtosak, pawlpi khut le khe dingin na zat tanu tapate mimal kim nuntakna nong hihsak ding lunggulhin Topa Jesu min siangtho suangin nangma khut ah hong apin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Pawlpi tangin ah pawlpi sia le pawlpi khutletna tawh sanna hun hi ding hi. Pai, na pai nai kei deuh uh. Khai le tun mipite na nunglam bek uh pan hong mu in ah, innkuan khat i hih manin ah lamkal kimu lo zong kithei nuam e. Aw, i pawlpi mi hi ta cih zong kitel nuam mahmah i hih manin ah mipite lam hehpihna tawh ngatsak dih uh. Naungek pan kipan khangham pi le pu dong pawlpi sungah hong lut i hih man lungdam mahmah hang. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam hang, na pai kik vua le maw. Pasian i zahtakna in ah i zat thei in ah lungto ni. Tua laitakin Jesu kiangah nungzuite hong pai uh a, vantung ki-ukna sungah kua lian pen ding ahi hiam ci-in a dot uh ciangin, a man mahmah in note kiangah kong gen in ah, note kikhelin naupang na bat kei uh leh vantung ki-ukna sungah na lut ngei kei ding uh hi. Keima min hangin hih bang naupang khat a limbawl mi in kei zong hong limbawl ahi hi. A ngawngah an gawina suang lianpi khat kikhihin tuipi thuk sungah kikhiasuk leh amah adingin hoihzaw tham bek ding hi, a ci hi. Jesu a pumpi le a pilna khangah ama gamtatna in Pasian le mite a lungkimsak semsem hi. Topa minthang tawh ta hen. God made me, he made everything. God loves me, he can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me. Mission sumpi dong nuam hi man na sumpi ap. Mission sumpi ding ap ni. Leitung khempeuh sangin a manpha zaw ahi ka kha un nuntak tawntungna ngah theih nading Pasian nangman Tapa Jesu Khrist hih leitungah nong paisak a, tua Tapa um mi khempeuh nuntak tawntung ngah theihna lampi nong honsak a, kote nong itna nong lahkhiat manah nakpi takin ah lungdam in na minthang kon pahtawi uh hi. Tua Tapa Jesu Khrist sangah a lungdam ko na tate na zong Topa, koten ka lungdamna uh Topa ka lahna un ah, nang bang thei nai lo le Topa gupkhiatna a ngah nai lo mite adingin ah na sep theih nadingin ah Topa kote lungsim khensat zawhzah Topa aw ka khut sungah Topa kong tawi uh a, nangma khut sungah Topa aw kong ap ding uh hi. Hih sumpite nangman a siangtho namte hong zatsak in, nangma lungkimna ahi Topa, leitung mi khempeuh in thuman thutak thei nuntak tawntungna ngah ding na deihna hih Topa aw sumpi tawmno khat ahi hangin ah nangma lungkimna za a za a kicin theih nadingin Topa nangmah in thupha hong piaksak in, zatna zekna khempeuh ah na minthanna Topa khamangthang mi tampi takte in nangma hong itna le hong gupkhiatna a sanna hong hisak ta in cin, Jesu Kawnpa min khat bek suangin hih mission sumpite nangma khut sungah kong ap uh hi vanglian Topa Pasian aw. Amen. Topa Pasian, Abraham in a tapa Isaac phaltakin nang adingin biakna tau tung hong tunpih bangin, Hannah in a tapa Samuel nangma zat dingin phaltakin hong ap bangin, ka ta ka naute uh, nu le pate in phaltakin nangma biakna tau tung hong tunpih uh a, amaute zong kiphaltakin nangma thupha hong dawh uh hi. Nu le pate pattahna, sia siamahte pattahna tungtawnah na biakna tau tung hong tung a, nangma thupha hong dawh tano naunote khempeuh tungah Jesu Topa na minin thupha tungkim ta hen. A pumpi uh, a lungsim uh, a kha nuntakna uh khangto khawm henla, nangma maipha mu, midangte maipha mu naupangte hi ta uh hen. Nangma min hong thangsak, nang gam a kek zo, na vangliatna a kilangkhiasak naupangte hi ta uh hen. Leitung cidamna thupha sangin, pilna cimna thupha sangin, minam gam le lei adingin makai lianpi, nasep lianpi a semkhia zo naupangte hi ta uh hen. Amau hangin Topa nangma min thang henla, nu le pa angtanna, lungkimna hi ta uh hen. Tua le tang naupang ahi uh hangin a sawl lo na pawlpi adingin na zat makaite hong hi ta ding uh hi. Minam adingin, gam le lei adingin na zat makaite hong hi ta ding uh hi. Angtang hi ung Topa, lungdam hi ung Pasian, pawlpi sungah ka naupang khempeuh uh thupha nong piakna hangin ah, nangma zat theih, pawlpi zat theih, minam zat theih, tulaitak a kisemte a ban a zom bek hi loin, a kisem zo nai lo, na lian tampi tak a semkhia zo, pilna thupha, cimna thupha, lei thupha, van thupha tawh kidim a khangkhawm naupangte nong hihsak ding lunggulhin, naupangte itin samin thupha a pia Jesu Topa minin nangma khut ah hong apin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh i tai naute muak zia ni. Nipi sumpi don nadingin Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Luka a lian 12, a neu 34. Bang hang hiam cih leh na sum uh a omna munah na lungsim uh om tawntung ding hi, a ci hi. tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah na nipi ni, na ni siangtho ni in ah nangmah bia dingin kong pai laitak un ka lungsim, ka pumpi, ka kha bek uh hi lo Topa aw, nangmah nong piaksa sumten lok panin ah seh sawm suah seh khat ahi zongin, citpiakna sumpite ahi zongin, anpal ahi zongin, nute in khutpham hong kenkhiatte uh ahi zongin nangmah mainuai ah kong lut uh hi. Topa aw, nangman hihte a siangtho a namtui in hong sansak ta in, na kamciam a om mah bangin a zah za khat tawh nangmah in hong thuksak kik ta in. Topa Jesu min suangin hih sumpite le hih vante nangmah khut siangtho sungah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Nidang lai-in kumpipa khat a om hi. Tua kumpipa in tanu thum a nei hi. Kumpipa min pen Penglam ahi hi. A tanute min in Neino, Cingkhup le Lengtong Hoihte ahi uh hi. Kumpipa tanute a mel uh hoih thei mahmah uh a, a pil thei mahmah uh hi. Kumpipa in a tanute it mahmah ahih manin bang a deih bangbang a pia hi. A tanute in a pa a it uh hiam cih thei nuam ahih manin a tanute samin thu dong hi. Neino, pai pak cin aw. Neino aw, kei nong it takpi hiam hong gen in. Pa aw, kong it mahmah ing, kong itna pen leitung khempeuh ah a om ngun le kham sa manpha sangin kong itna lian zaw. Neino aw, nang a kong letsong om hi, hong la in. Ci e le papa. Cingkhup, hong pai pak cin aw. Ka tanu Cingkhup aw, kei nong it takpi hiam hong gen in. Ka pa aw, kong itna pen lian mahmah hi. Leitung khempeuh ah a om cingtehte laidal suak henla, tui khempeuh laitui suakin nang kong itna thu gelh hi leng kicing zo nai lo ding hi. Cingkhup aw, nong itna lian takpi hi. Nang a ding letsong om hi, hong la in. Lungdam sing e. Lengtong Hoih, hong pai pak cin aw. Lengtong Hoih, kei nong it takpi hiam hong gen in. Papa aw, nang kong itna pen leitung khempeuh a om ci sangin manpha zaw hi. Lengtong Hoih, kei nong itna ci tawh kibang lo maw? Ci tham kei ta kei. Tuni a kipanin ka tanu in kong deih nawn kei hi. Hih ka inn sung pan paikhia in. Papa aw, nong hehpihna tawh tuni tak a nong vang hong nesak in. Tua khit ciangin na inn sung panin ka paikhia ding hi. Lengtong Hoih, na meh huan lim lopi, meh nangawn huan thei nai lo lawmlawm maw? Ci nangawn khah thei nai lo. Tuni a kipanin ka tanu dingin kilawm kei teh, ka inn sung pan paikhia in. Papa aw, ka thugen hoih tak na ngai in. Hih ka meh huante pen voksa, aksa, ngasa, bawngsa, bel le vip. Ahi zongin khangluite in ci om lo, sa lim lo ci mah bangin ci kizaw lo ahih manin lim zo lo hi. Tua mah bangin nang kong itna pen ci tawh kibang hi. Na om kei lecin ka nuntakna pen ci kizaw lo hih mehte tawh kibang ding hi. Aw, Lengtong Hoih, tuni-in kei nong itna bangzah takin lian hiam cih ka thei ta hi. Nang pen ka tanu khempeuh lakah a pil penpen na hi hi. Ka gamphel lang hong pia hi. Pasian in thupha hong pia ta hen. A pia hi. Matthai a lian 5 a neu 13 pan 14 sungah Topa Jesu in note pen leitung ci na hi uh hi a cih mah bangin eite pen hih leitung a hoihsak ding, a puah a zun dingte i hi hi cih bangin nungta ciat ni. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he'll light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he'll light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Light, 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 light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Thuzaksak nadingin ah in thunget ni 8, ni 9, ni 10, ni 3 sung hong kipai ding ahih manin ah innkuan ciat ah i kiging ding hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ni 6 ni, kha 10 kha ni 6 ni ciangin maw, nai 9 le lang pan nai 4 dong thusinna om dingin ah tua zong mimal kim ciat nong pai ding uh hong zawn nuam ing. Mai kal ni 7 ni ciangin ah clinic, i clinic ah maw mitdalna tawh, mitdalna bawlna om ding hi man zong tua mitdalna kisam teng khempeuh hong pai vo ci-in gen nuam ing. Tua khit ciangin ah kikhop man tak ciangin CE naupangte le sia siamate manzai khawm nuam le lasawng piakna hun om lai ding hi manin kikhop man ciangin ah naupangte le siamate tuak nai loin tawmkhat nong ngaksak ding uh hong zasak nuam ing. Na Lai Siangtho ka sim ma-in ah CE department panin ah maw lungdam kohna tawm hong gen nuam ing. Lungdam kohna ka gen laitakin ah CE activity pawlkhat le sia siamate i man pawlkhat PowerPoint hong kilak ding hi. Tua et kawm a ka thu zong ngaipih vo. A masa in ah tuni ciang dong CE nasepna thupha hong pia Pasian tungah lungdamna ka ko nuam hi. I biak Pasian minthang tawntung ta hen. Tua khit ciangin ah CE Department hih ci bangin hong panpih pawlpi tungah ka lungdam. Pawlpi in hong panpihna pen ko siasiahmate a dinga thahatna hi a, naupangte a dingin zong thupha ngahna le Pasian thu theih semsemna uh ahi hi. Tua banah nu le pate tungah ka lungdam, bang hang cih leh nu le pate ko siasiahmate muang taka hong khah kei uh a le ko siasiahmate un cih theih bangmah om tuan lo. Ahi hanga no siasiahmate muang taka nong khak, CE nong khakna hanga kote in ah Pasian thu naupangte ka hilh theihna hun pha ngah hi ung. In ah i tu i tate Pasian thu theih semsem a, a pil a cim naupang a suak theih nadingin ah ko siasiahmate lampang bek hi lo in ah nu le pate, innkuanpihte i huhna tampi kisam ung. Tua ahih manin nong huhna, nong panpihna uh a om khin mah bangin mailamah zong nong panpih lai ding uh zong tua hong gen nuam ing. Tu laitakin ah CE siasiahmah hi maw, Sunday School hong hilhsak siasiahmah 11 om in ah, TCC pana internship hong pai siasiahmah thum, gawm a 12 pha ung in ah, naupang pen 100 bang om in ah, kalsim a Sunday School hong kah thei naupang pen 75 bang om hi. Tua khit ciangin tuni naupangte a dingin maw, mo le letsong hong piaksak hi. Men department le women department te tungah ka lungdam. Tua khit tak ciangin en tak phot ziau nui. Dam a. Camp kah lai siasiahmah om thei teng tawh siapa tawh man ka kizaihna uh hi. Hih bel pate ni ah decoration ka bawl uh tawh naupangte pawlkhat rehearsal ka bawl ni a man pawlkhat hi. Hih bel mami yo ka kimawlna uh maw, CE khan sungah ka kimawlna uh man hi. Ka thungen hong kizom kik ning maw. Tuni a naupangte letsong le mo hong piaksak Men Department le Women Department te tungah lungdam mahmah ci hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih PowerPoint tengah i et PowerPoint maw hong bawlsak Zom Thang ahi zongin, hih pulpit decoration hong bawlsak Pu Pum le Sangpi tungah ahi zongin lungdam mahmah ung ci tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, Mangpa gen bang leng, the last but not the least maw no sia. ဒီနေ့ ဒီ သနာတော် ဟောကြားပေးမယ့် ဆရာကိုလည်း ကျေးဇူးထူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ကျမတို့ CE Department ကနေပြီးတော့ ပြောကြားချင်ပါတယ်။ ဒီနေ့မှာ ဆရာရဲ့ ဒေသနာတော်ကို အခြေပြုထားတဲ့ ကျမ်းချက်ကိုလည်း တခါတည်း ဖတ်ကြားသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမ်းစာကို ကျမ်းပိုဒ်တွေကိုတော့ ကျမတို့ရဲ့ မိခင်ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့ Tedim ဘာသာစကားနဲ့ပဲ ဖတ်ကြားသွားပါမယ်။ Paunak a lian 14, a neu 34. Thumanna in minam minthangsak a, mawhna in minam mindaisak hi. Matthai a lian 5, a neu 13 le 14. Note pen leitung mite a dingin cih tawh na kibang uh hi. Ahi zongin cih a alna bei leh i alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo a, mite tualcit gawp dingin kipai lel hi. Note pen leitung mite a dingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawn ah a om khua kiselcip thei lo hi. Rom a lian 13, a neu 1 pan 3. A kuamah peuh in hong ukte thu na mang ciat un. Bang hang hiam cih leh Pasian thukimpih loin kuamah in ukna thu nei lo hi. Ukna thu nei i cih mite pen Pasian koih mite ahi hi. Tua ahih manin ukna thu neite a nialte pen Pasian koihsa mite a nial suak. Tua bang mite in thukhenna a thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh gam uk mite pen a gamtat hoih mite kihtak ding hi lo a, mi a tatsiatte kihtak ding hi bek hi. Ukna thu a neite kihtak loin na omna uh leh a hoih in gamta un. Tua ahih leh amaute in note hong pahta in hong phat ding uh hi. Tuna church choir ngai ni. Ci kei. လေးစားအပ်ပါသော Tidim နှစ်ခြင်း ခရစ်ယာန် အသင်းတော် ရန်ကုန်ရှိ သင်းတော်ထဲမှာရှိတဲ့ မိဘ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ၊ ကနေ့ ကျွန်တော် ဒီနေရာမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် သင်းတော်မှာရှိတဲ့ ယုံကြည်သူ မိဘများနဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို အတူတကွ ဝေငှဖို့ရန် အချိန်ပေးတဲ့ အတွက်ကြောင့် ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ တစ်နည်းအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်း ခရစ်ယာန် အသင်းချုပ်ရဲ့ ခရစ်ယာန် ဓမ္မပညာဌာနရဲ့ ဓမ္မအသင်းတော်များနေ့မှာ ကနေ့ ကျွန်တော် ဒီကို နှစ်ခြင်း အသင်းချုပ် အနေနဲ့ တာဝန်ပေးတဲ့ အတွက်ကြောင့် နှစ်ခြင်း အသင်းချုပ် ပေါ်မှာလည်းပဲ အင်မတန် ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတာ လည်း ပြောလိုပါတယ်။ ဒီမှာရှိတဲ့ အသင်းတော်ကို တစ်ခါတော့ ပါဖူးတယ်။ ပါတာက ဘွဲ့နှင်းသဘင်နဲ့ ပါဖူးတယ်။ သင်းတော်မှာတော့ ဒီဟာ ပထမအကြိမ် အနေနဲ့ ကျွန်တော် ဝတ်ပြု ကိုးကွယ်တဲ့ အချိန်မှာ ပါတဲ့ အတွက်ကြောင့် အများကြီး အများကြီး ဝမ်းသာပါတယ်ဆိုတာကို ပြောလိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ တရားဒေသနာ ထဲမှာ မသွားခင် ကျွန်တော်တို့ မတူပီ ဘက်ရဲ့ အကြောင်းကို အနည်းငယ် မိတ်ဆက် ပေးလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်က မတူပီ က ဖြစ်ပါတယ်။ မတူပီဟာ တောင်ပိုင်း ချင်းပြည်နယ် အလယ်ဗဟို တည့်တည့်မှာ ရှိတဲ့ အတွက်ကြောင့် အရှေ့ဘက် မင်းတပ်နဲ့ မိုင် 100 ကျော် ဝေးတယ်။ မြောက်ဘက် ဟားခါးနဲ့ မိုင် 175 ကျော် ဝေးတယ်။ တောင်ဘက် ပလက်ဝနဲ့ ဆိုရင် မိုင် 120၊ အိန္ဒိယနဲ့ ဆိုရင်တော့ 130 လောက် ဝေးပြီးတော့ ကြားတည့်တည့်မှာ ရှိတဲ့ အတွက်ကြောင့် နိုင်ငံတော် အစိုးရ ဆက်သွယ်မှုမှာ လည်းပဲ အင်မတန် နောက်ကျတယ်။ ဘာသာရေးမှာ လည်းပဲ အင်မတန် နောက်ကျတယ်။ ဒါကြောင့် 1927 နှစ် မှာပဲ အင်္ဂလိပ် အစိုးရ စရောက်ပြီးတော့ 1933 မှာပဲ အခြေခံ မူလတန်းကျောင်း မတူပီမြို့မှာ စတင် ပေါ်ပေါက်လာခဲ့ပါတယ်။ ဘာသာရေး အနေနဲ့ ဆိုရင် 1944 ခုနှစ်မှာပဲ အဖ ဆရာကြီး Reverend ထဒွန်း သာသနာကျောင်း မတူပီမှာ သတင်းကောင်းကို စတင် ကြားရတဲ့ အတွက်ကြောင့် ပြောချင်တာက ကျွန်တော်တို့ ချင်း ညီအစ်ကိုများ ထဲမှာ ဆိုရင် မြောက်ပိုင်း ဘက်မှာ ရှိတဲ့ အစွန်ဆုံး တီးတိန်၊ တွန်းဇံ၊ ဖလမ်း၊ ဟားခါး၊ ထန်တလန် တို့နဲ့ စာလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့က အင်မတန်ပဲ နောက်ကျတဲ့ အဖွဲ့အစည်း ချင်းလူမျိုး ထဲက ညီအစ်ကိုများ ဖြစ်ပါတယ်။ 1948 လွတ်လပ်ရေး ရပြီးတဲ့နောက် မြန်မာ့ ဆိုရှယ်လစ် လမ်းစဉ် ပါတီ အစိုးရ ခေတ် ကြားမှာ ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ မတူပီမှာ တကယ့်ကို အုပ်ချုပ်ရေးမှာ သော်လည်းကောင်း၊ ပညာရေးမှာ သော်လည်းကောင်း၊ အစိုးရနဲ့ ပတ်သက်တဲ့ လုပ်ငန်း မှန်သမျှမှာ ဆိုရင်တော့ တီးတိန် ညီအစ်ကိုများက သာလျှင် ဦးဆောင်တာကို ကျွန်တော်တို့ ခံယူပါတယ်။ ကျောင်းမှာ ကျောင်းအုပ် အနေနဲ့ သော်လည်းကောင်း၊ အုပ်ချုပ်ရေးမှာ အဲဒီတုန်းက ဆိုရင် ဝန်ထောက်၊ နယ်ပိုင် ဝန်ထောက်၊ မြို့ပိုင် ဝန်ထောက် စသည်အားဖြင့် ဌာန အကြီးအကဲ တွေ ဆိုရင်တော့ တီးတိန် ညီအစ်ကို မိဘများ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် မလို့ တီးတိန် ညီအစ်ကို မိဘများဟာ ကျွန်တော်တို့ အနေနဲ့ မိခင် ဖခင်လို ပဲ ယနေ့အထိ ခံယူပါတယ်။ ဘာသာရေးမှာ ပြန်ကြည့်လိုက်လို့ ရှိရင်လည်း ပဲ CCOC ခေတ်မှာ ဆိုရင်တော့ တောင်ပိုင်းဘက် CCOC၊ ZBC ဦးဆောင်မှုအားဖြင့် သာသနာ လှုပ်ရှားမှုမှာ ဆိုရင်တော့ တီးတိန် ညီအစ်ကိုများ လူငယ်များ အများကြီး လာပြီးတော့ တီးတိန် စကားနဲ့ acting song တွေ ရွာတိုင်း ရွာတိုင်းမှာ ပြတယ်။ တီးတိန် ဘာသာစကားနဲ့ ရွာတိုင်းမှာ သဘင်တိုင် သီချင်း ဆိုကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ 1995 ZBC ရဲ့ ပုံသဏ္ဌာန် ပြောင်းပြီးမှတော့ အရင်ကလောက်တော့ ထိတွေ့မှု သိပ် မရှိတော့ဘူး။ ယနေ့ ဒီကို ရောက်ပြီး မျက်နှာကို မြင်တဲ့ အခါမှာ တစ်ချိန်တုန်းက ZBC ဆိုတဲ့ သာသနာ လောကမှာ မဝင်ခင်တုန်းက ကျွန်တော်တို့ ဆီမှာ ZBC ရဲ့ ပုံသဏ္ဌာန်ကို ပြန်လည်ပြီးတော့ မြင်ယောင်ပါတယ်။ အင်မတန်ပဲ ဒီမှာ မတ်တတ်ရပ်ရတာ မိဘများ ထံ၌ ကျွန်တော် မတ်တတ်ရပ်တယ်လို့ ပဲ ကိုယ့်ကိုယ် ခံယူတယ်ဆိုတာ ပထမဦးဆုံး ပြောလိုပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ တရားဒေသနာ ပိုင်းနဲ့ ပြန်ကြည့်မယ် ဆိုလို့ရှိရင် MBC ပေးထားတဲ့ စာအုပ်ထဲမှာ ခေါင်းစဉ်က အသင်းတော်ကောင်းမှ နိုင်ငံသားကောင်း ဆိုပြီးတော့ ခေါင်းစဉ် ပေးပါတယ်။ အဲဒီ နိုင်ငံသားကောင်း အကြောင်းကို ကျွန်တော် စဉ်းစားရင်းနဲ့ ဘာ ပြန် စိတ်ထဲမှာ ပေါ်လာသလဲ ဆိုလို့ရှိရင် လွန်ခဲ့တဲ့ 2013 ခု မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်း ခရစ်ယာန် အသင်းချုပ် မြန်မာနိုင်ငံ ခရစ်ယာန်သာသနာ နှစ်ခြင်းသာသနာ အနှစ် 200 ပြည့်တဲ့ပွဲ ဓမ္မသဘင်ကြီးမှာ နိုင်ငံတော်ထူထောင်ပါစေတော့။ အလိုတော်သည် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ပြည့်စုံသကဲ့သို့ မြေကြီးပေါ်မှာ ပြည့်စုံပါစေတော့ ဆိုပြီးတော့ အဓိကတရားဒေသနာအဖြစ် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖခင်ကြီး ဆရာကြီး သိက္ခာတော်ရ ဒေါက်တာ ပေါခန့်အဲန် သူကိုယ်တိုင် တရားဟောပါတယ်။ လာတဲ့လူတိုင်း ပရိသတ်ကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဒီတရားဟာ နှလုံးသားထဲမှာ အကုန်လုံး အသက်သွင်းပြီးတော့ ငြိမ်သက်စွာနဲ့ နားထောင်တဲ့ ပရိသတ် 1 သိန်းနီးပါး တွေ့တဲ့အခါမှာ ဘုရားသခင်သည် မြန်မာပြည်၌ နိုင်ငံသားကောင်း၊ မြန်မာပြည်သည် ဘုရားရှင်ရဲ့ နိုင်ငံတော်အဖြစ် စတင်ဖို့ လမ်းဖွင့်ပါလား ဆိုပြီး စိတ်ထဲမှာ ဒီလို ခံယူပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီနေရာမှာ အသင်းတော်ကျောင်းမှ နိုင်ငံသားကောင်းသို့ ဆိုတဲ့ ခေါင်းစဉ်ကို ကျွန်တော်စိတ်ထဲကနေ ခံစားပြီး သဘောပေါက်တာက ဘုရားရဲ့ နိုင်ငံသားကောင်းဖြစ်အောင် ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန်တွေမှာ ဘယ်လိုနဲ့ ကျင့်ကြံပြီးတော့ ဘယ်လိုနဲ့ ကျွန်တော်တို့ တည်ဆောက်ပြီးတော့ ဘုရားနိုင်ငံအတွက် ကျယ်ပြန့်စေရမလဲဆိုတဲ့ idea ပဲ ဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်က ဒီလို ခံယူပါတယ်။ ဒီတော့ ဒီစာအုပ်ထဲကို ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာ လက်ရှိ မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းချုပ် တွဲဖက်အထွေထွေအတွင်းရေးမှူး သိက္ခာတော်ရ ဒေါက်တာ ရောဘတ်ဘုန်းရဲ့ ဒီ တနည်းအားဖြင့် ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ ဒီခေါင်းစဉ်ကြီးအကြောင်းကို သူ ဟောပြောရေးသားတာ ဖော်ပြပါတယ်။ ထိုနည်းတူ ခရစ်ယာန်ဓမ္မပညာဌာနရဲ့ တာဝန်ခံ ဆရာကြီး ဟန်ဆန် သူကိုယ်တိုင် ရေးတာကိုလည်း တွေ့ရပါတယ်။ ဒါလည်း ဖတ်ကြမှာပါ။ ဒါကြောင့် သမ္မာကျမ်းစာရဲ့ အနက်အဓိပ္ပာယ်နဲ့ ခံယူမှုကတော့ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် တထေရာကြီးတော့ တူမှာမဟုတ်ပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဖြစ်စေချင်တဲ့ ခေါင်းစဉ်ကတော့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန်တွေ ဘယ်လိုမျိုး ကဏ္ဍအားဖြင့် အသက်ရှင်သင့်သလဲဆိုတဲ့ သဘောတရား ဖြစ်မယ်လို့ ခံယူပြီး အဲ့ဒီသဘောတရားအားဖြင့် ကျွန်တော် ဒီကနေ့ ဒေသနာကို ပြင်ဆင်ရခြင်း ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာလည်းပဲ ပြောလိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန်တွေက အများအားဖြင့် ကောင်းကင်နိုင်ငံအကြောင်းတွေ၊ ဘုရားသခင်နိုင်ငံအကြောင်းတွေ၊ နိုင်ငံတော်ဆိုတာ ကြားခြင်းအားဖြင့် ချက်ချင်းပဲ အပေါ်ကောင်းကင်မှာ တန်းစိတ်ကူးပြီးတော့ ဒီလောကနဲ့ မပတ်သက်ဘူးလို့ အများကြီး ခံယူခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့် 1979 ခုနှစ်မှာ မန္တလေး ဆရာအတတ်သင်ကျောင်းမှာ မူလတန်းပြဆရာဖြစ်ဖို့ရန် ကျွန်တော် သင်တန်းတက်ခဲ့ပါတယ်။ သင်တန်းပြီးခါနီးမှာ ရန်ကုန်ကနေ Campus Crusade အဖွဲ့က မန္တလေး TTC မှာ လာပြီးတော့ ဆရာကြီး Matthew လှဝင်း ဦးဆောင်ပြီးတော့ တစ်ပတ်တိတိ မန္တလေး Methodist ဘုရားကျောင်းမှာ ကျွန်တော်တို့ကို Crusade လုပ်ပေးပါတယ်။ နောက်ဆုံးသော Crusade ပြီးခါနီးမှာ ဆရာကြီးက ဘာအကြောင်း သင်ကြားပေးသလဲဆိုလို့ရှိရင် ကောင်းကင်နိုင်ငံအကြောင်းကို သင်ကြားပေးပါတယ်။ နားထောင်လို့လည်း သိပ်ကောင်းတယ်။ စိတ်ဝင်စားစရာလည်း ကောင်းတယ်။ သူ့သင်တန်းပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ကို မေးခွန်းမေးပါတယ်။ အခုဆိုရင် မြေကြီးကနေ ကောင်းကင်အထိ ယာကုပ်မြင်သကဲ့သို့ လှေကားစီးပြီးတော့ ကောင်းကင်တက်ကြပါလို့ ဘုရားသခင် အော်ပြီးတော့ ခေါ်လို့ရှိရင် ကောင်းကင်တက်ချင်တဲ့လူတွေ လက်ထောင်ပါဆိုပြီး လက်ထောင်ခိုင်းတော့ ချင်း၊ ကချင်၊ ကရင် ဆရာအတတ်သင်ကျောင်း သင်တန်းသား 100 ကျော်က လက်ထောင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်ကလည်း မထောင်ဘူး။ ကျွန်တော့်နားမှာ တစ်ယောက် အခုဒီမှာ ရန်ကုန်မှာဆို ကျွန်တော် မတူပီမြို့နယ်ကပဲ၊ သူကလည်း လက်မထောင်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်က လက်မထောင်ဘူး။ ဆရာကြီး Matthew လှဝင်းက ကောင်းကင်မတက်ချင်တဲ့လူ နှစ်ယောက်ရှိတယ်။ သူတို့ကို မေးမယ်ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော့်နားမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော့်အကို ဆရာကြီးဒိုမုံကို သူ့ကို ထခိုင်းတယ်။ ဘာလို့ ကောင်းကင်မတက်ချင်သလဲတဲ့။ ဆရာကြီးဒိုမုံက ပြောတဲ့စကားက ကျွန်တော့်မိန်းမနဲ့ သားသမီးဟာ တင်စီးရွာမှာ ရှိနေတယ်တဲ့။ ကျွန်တော် အခု ကောင်းကင်ရောက်လို့ရှိရင် ကိုယ့်မိသားစုကို ကောင်းကင်ကနေ ကြည့်တဲ့အခါမှာ အရမ်းလွမ်းမယ်။ မတက်ချင်ဘူးလို့ သူပြောလိုက်တယ်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော့်အကိုတစ်ယောက်ရဲ့ တုံ့ပြန်မှု။ ကျွန်တော့်ကို မေးတယ်။ ကျွန်တော်က နှစ်ချက်ပြောပေးတယ်။ ပထမတော့ ကျွန်တော်လူပျိုပါ၊ အိမ်ထောင်လည်းမပြုသေးဘူး။ ကျွန်တော့်အကိုလို သားသမီးတော့ မရှိသေးဘူး။ အဲ့တော့ ဘာမှအကြောင်းအရာမသိသေးဘဲနဲ့ ကောင်းကင်တက်တာ မကောင်းသေးဘူးလို့ ခံယူတယ်လို့ ကျွန်တော် ပထမပြောလိုက်တယ်။ ဒုတိယ ကျွန်တော်ပြောတာက ကျွန်တော်ဟာ ကျောင်းဆရာဖြစ်ဖို့ သင်တန်းစနေတယ်။ သင်တန်းလည်း မပြီးသေးဘူး။ သင်တန်းတက်ပြီး ကျွန်တော်ရထားတဲ့ ပညာတွေကို ကျွန်တော်လုပ်ဖို့ အများကြီး ဘုရားက ကျွန်တော့်ကို တာဝန်ပေးတယ်။ တာဝန်တစ်ခုမှ မလုပ်ခင် ကျွန်တော် ကောင်းကင်တက်တယ်ဆိုတာ ဘုရားလည်း ဝမ်းသာမှာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်လည်း မလိုချင်သေးဘူးလို့ ကျွန်တော်ပြောလိုက်တယ်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော့်ရဲ့ တုံ့ပြန်မှု။ အဲ့တော့ ဆရာကြီးကတော့ တစ်ချိန်လုံးပဲ ကျွန်တော်တို့နှစ်ဦးကို ကောင်းကင်မတက်ချင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုပြီးတော့ သင်တန်းပြီးတဲ့အထိ သူက အဲ့ဒီလိုပဲ ကျွန်တော်တို့ကို ပြောပါတယ်။ တော့ ကောင်းကင်နိုင်ငံအကြောင်း၊ နိုင်ငံသားကောင်းဆိုတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်ပြောချင်တာက ကျွန်တော်တို့ခရစ်ယာန်တွေက ကောင်းကင်နိုင်ငံကို အရမ်းမျှော်ကိုးလွန်းလို့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတောင်မှာ အများကြီး အကွဲအပြဲဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ မတူပီဟာ ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲ သာသနာမှာလည်းပဲ နောက်ကျတယ်။ အစိုးရပဲ နောက်ကျတယ်။ နောက်ကျတဲ့ကြားထဲမှာ 1983၊ 70 ကျော်ကနေတော့ ဒီသတင်းစကားတွေ၊ crusade တွေ ဝင်လာတယ်။ ဝင်လာပြီးတော့ 1983 ဆိုရင်တော့ တကယ့်သမ္မာတရားရှိတဲ့လူနဲ့ မရှိတဲ့လူ၊ born again ဟုတ်တဲ့လူနဲ့ မဟုတ်တဲ့လူ၊ နောက်ပြီး ကယ်တင်ခြင်းရတဲ့လူနဲ့ မရတဲ့လူ၊ အမျိုးမျိုးကွဲပြားပြီးတော့ 1984 ခုမှာဆိုရင်တော့ မတူပီ Association ဆိုတဲ့ အဖွဲ့အစည်းက နှစ်ခြမ်းကွဲပြီးတော့ ယုံကြည်သူနဲ့ မယုံကြည်သူဆိုတဲ့အရာနဲ့ စနေပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ယနေ့အထိ ကျွန်တော် မတူပီဘက်မှာဆိုရင်တော့ ယူကျုံးမရလောက်အောင် ကွဲပြားရတာက ခရစ်ယာန်ဘာသာ ယုံကြည်မှုအားဖြင့် ဒီလောက်အထိ ဒုက္ခရောက်တယ်လို့ပဲ ကျွန်တော်ကတော့ ခံယူပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ယနေ့ မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းချုပ် ခရစ်ယာန်ဓမ္မပညာဌာန ရွေးထားတဲ့ ကျမ်းစာကို ပြန်ဖတ်တဲ့အခါမှာ အချက်သုံးခုရှိတယ်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 14 အငယ် 34 ဖတ်ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဖြောင့်မတ်ခြင်းအားဖြင့် ပြည်တော်ကို ချီးမြှောက်မယ်။ ဒုစရိုက်ပြုခြင်းအားဖြင့် ပြည်တော်ကို ရှုတ်ချမယ်။ အဲ့ဒါ စကားလုံးပါတယ်။ အဲ့ဒါက ပထမကျမ်းပိုဒ် ရွေးထားတယ်။ ဒုတိယထဲကတော့ သင်တို့သည် လောကရဲ့ဆား၊ လောကရဲ့အလင်းဆိုတာကို သူတို့ ရွေးချယ်ထားတယ်။ တတိယကတော့ နိုင်ငံတော်ကို အုပ်ချုပ်နေရတဲ့၊ တနည်းအားဖြင့် အစိုးရအဖွဲ့အစည်းမှာ တာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်သည် ဘုရားသခင်ခန့်ထားတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် သူတို့ရဲ့ သွန်သင်ဆုံးမလမ်းပြမှုကိုလည်းပဲ နာခံသင့်တဲ့အကြောင်းကို ကျမ်းစာထဲမှာ ပါရတယ်။ ဒီအချက်သုံးခုကို အခြေခံပြီးတော့ အသင်းတော်ကျောင်းမှာ နိုင်ငံသားကောင်းတို့ဆိုတဲ့ ခေါင်းစဉ် ပေါ်ထွက်လာတဲ့အတွက်ကြောင့် ပထမဦးဆုံး ကျွန်တော် စဉ်းစားစေလိုတာက အသင်းတော်ဆိုတာကို စဉ်းစားစေလိုတယ်။ အသင်းတော်ဆိုတာ ဘာလဲ။ ကျွန်တော်တို့ အသင်းတော်စတင်ပြီးတော့ စကားလုံးတွေ့တာတော့ ရှင်မဿဲ ခန်းကြီး 16 အငယ် 13 ကနေ 20 ကြားမှာ တွေ့ရတယ်။ အကြောင်းကတော့ သခင်ခရစ်တော်က သူ့နောက်လိုက် 12 ဦးကို ခေါ်ပြီးတော့ သီးသန့်နဲ့ သူတို့ကို ဖော်ပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ငါ့ကို လူတွေက ဘယ်လိုထင်ကြသလဲ။ ငါ့ကို လူတွေက ဘယ်လိုမြင်သလဲ။ သူများပြောသံကို မေးတဲ့အခါမှာ သူများပြောတာတော့ ဗတ္တိဇံဆရာယောဟန်လို့ ပြောကြတယ်။ ပရောဖက်ဧလိယလို့ ပြောကြတယ်။ ယေရမိကဲ့သို့သော ပရောဖက်တစ်ပါးပါးလို့ ပြောတယ်လို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ခရစ်တော်က ဒါလည်းပဲ တခြားပတ်ဝန်းကျင်လူတွေ ပြောသံဟာ ဟုတ်ပါတယ်။ သို့သော် ခင်ဗျားတို့ကိုယ်တိုင် ကျွန်တော့်ကို ဘယ်လိုသိသလဲ မေးတဲ့အခါမှာ ပေတရုက ကိုယ်တော်သည် အသက်ရှင်တော်မူသော ဘုရားသခင်ရဲ့သားတော် မေရှိယဖြစ်တယ်လို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ခရစ်တော်တုံ့ပြန်တာက ဒီအကြောင်းအရာဟာ ခင်ဗျား လူသားရဲ့အတွေးအခေါ်၊ လူသားရဲ့ဉာဏ်ပညာနဲ့ သိတာမဟုတ်ဘူး။ အဖဘုရားသခင်ရဲ့ ဖွင့်ဟခြင်းအားဖြင့်၊ ဖော်ပြခြင်းအားဖြင့် နားလည်တဲ့အရာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ခံယူတဲ့လူ ဖြစ်ပါတယ်။ သင့်အပေါ်၌ အသင်းတော်တည်၏တဲ့။ အဲ့ဒီအသင်းတော်ဟာ ပေတရုထံ၌ ခရစ်တော်ပြောတဲ့စကားကနေ ယနေ့အသင်းတော်တွေဟာ ကမ္ဘာပေါ်မှာ အများကြီးရှိပြီးတော့ တစ်ချိန်တုန်းက Roman Catholic ညီအစ်ကိုများကတော့ ပေတရုထံ၌ရှိတဲ့အသင်းတော်ဟာ Roman Catholic ပဲ။ ဒါကြောင့် အသင်းတော်မှာပဲ ကယ်တင်ခြင်းရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ အသင်းတော်ရဲ့သဘောတရားကို အများကြီး နားလည်မှုကွဲလွဲတယ်လို့ ခေါ်မလား၊ ခံယူမှုဟာ အမျိုးမျိုးနဲ့ ဖော်ပြတဲ့အတွက်ကြောင့် နောက်ဆုံး မာတင်လူသာ တော်လှန်ရေး ပေါ်ပေါက်လာရခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီတော့ ဒီနေရာမှာ ဘာပြောချင်သလဲ။ ခရစ်တော်က အသင်းတော်လို့ ပြောရခြင်းအကြောင်းက ကိုယ်တော်သည် အသက်ရှင်သော ဘုရားသခင်ရဲ့ သားတော် ယေရှု မက်ဆီယ ဖြစ်တဲ့အကြောင်းကို ကောင်းကောင်းသိနားလည်ခြင်းကို ဖော်ပြပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် တစ်နည်းအားဖြင့် ပြောမယ်ဆိုရင် ခရစ်တော်ဆိုတဲ့ ဓမ္မတရား၊ ခရစ်တော်ဆိုတဲ့ ကယ်တင်ရှင်၊ ခရစ်တော်ဆိုတဲ့ ဘုရားဟာ နှလုံးသားထဲမှာ တကယ်ယုံကြည်စိတ်ချစွာ အသက်ရှင်တယ်ဆိုတဲ့ သဘောဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် သင့်အထဲမှာ ငါရှိပြီးပြီဆိုတဲ့ သဘောတရားပဲ ဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော် ဒီလိုပဲ ခံယူပါတယ်။ ဒါကြောင့် အထဲမှာရှိတဲ့ ခရစ်တော်ရှိတဲ့လူတိုင်း၊ ခရစ်တော်ကို မိမိရဲ့ ကယ်တင်ရှင်သခင်အဖြစ် ယုံကြည်သောသူတိုင်းရဲ့ နှလုံးသားအသက်တာမှာ မျက်စိနဲ့ မြင်လို့မရတဲ့ အထဲမှာ ယေရှုအသင်းတော်ဆိုတာ ရှိတယ်။ ဒါက invisible church လို့ ခေါ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒါတွေကို အကုန်လုံး ဒီအထဲမှာ မမြင်နိုင်တဲ့ ခရစ်တော်ရဲ့ အသက်တာ ဓမ္မတရားရှိခြင်းဟာ မြင်နိုင်တဲ့ အဖွဲ့အစည်းနဲ့ စုပေါင်းတဲ့အခါမှာ မျက်စိနဲ့ မြင်လို့ရတဲ့ အသင်းတော် ပေါ်ပေါက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် အသင်းတော်ဆိုတဲ့ စတင်တာက ယေရှုခရစ်ကိုယ်တိုင် ယုံကြည်သူရဲ့ နှလုံးသားထဲမှာ အသက်ရှင်တယ်။ ဒါကြောင့် ကောရိန္သုဩဝါဒ ပထမစာစောင် အခန်းကြီး 3 အငယ် 16 ပြန်ဖတ်လိုက်လို့ရှိရင် သင်တို့ရဲ့ စိတ်နှလုံးသည် သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် ကျိန်းဝပ်ရာ ဗိမာန်တော် ဖြစ်၏တဲ့။ ဒါကြောင့် ဗိမာန်တော် အသင်းတော်ဆိုတာ အထဲမှာ ယေရှုခရစ် အသက်ရှင်ရခြင်း၊ ယေရှုခရစ် နေရာယူရခြင်းဟာ အသင်းတော်လို့ ခေါ်ရခြင်း ဖြစ်ပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ဒီလိုပဲ သဘောပေါက်ပြီးတော့ နားလည်တယ်။ ထိုနည်းတူ နိုင်ငံတော် အသင်းတော်ကနေ နိုင်ငံတော်ကို ပြန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ခုနပြောတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန်တွေက ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်၊ ဘုရားသခင်ရဲ့ နိုင်ငံတော်၊ ထာဝရအသက် အမျိုးမျိုးနဲ့ နိုင်ငံတော်အကြောင်းကို ပြောကြတယ်၊ နားလည်ကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ ရှင်ယောဟန် အခန်းကြီး 19 အငယ် 3 ကို ပြန်ဖတ်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် ယေရှုခရစ်ကို မေးကြတယ်။ ကိုယ်တော် ထာဝရအသက်ဆိုတာ ဘာလဲလို့ မေးကြတယ်။ ယေရှုခရစ် ဖြေပေးတာက ထာဝရအသက်ဆိုတာ တခြားမဟုတ်ဘူး။ ထာဝရအသက်ဆိုတာက အသက်ရှင်တော်မူသော ဘုရားသခင်နဲ့ ဘုရားသခင် စေလွှတ်တော်မူသော ယေရှုကို ကောင်းကောင်းသိခြင်းသာလျှင် ထာဝရအသက်တဲ့။ ကောင်းကောင်းသိခြင်းသာလျှင် ထာဝရအသက်။ အဲ့တော့ နိုင်ငံတော်ဆိုတာ ဘာလဲဆိုပြီး ပြန်မေးကြတယ်။ ရှင်လုကာ ခန်းကြီး 19 အငယ် 20၊ 21 မေးတာက ကိုယ်တော် နိုင်ငံတော်ဆိုတာ ဘယ်မှာလဲ။ ဘယ်တော့မှ နိုင်ငံတော်ဟာ ရောက်လာမလဲလို့ မေးတဲ့အခါမှာ ယေရှုခရစ် ပြန်ဖြေကြားတဲ့ စကားကတော့ နိုင်ငံတော်ဆိုတာ လာပြီးတော့ ဟိုမှာရှိတယ်ဆို ပြစရာ ဘာမှမရှိဘူး။ ဒီမှာလာပြီး ကြည့်ပါဆိုပြီး ဖော်ပြစရာ မရှိဘူး။ နိုင်ငံတော်ဆိုတာ သင်တို့အထဲမှာ ရှိတယ်။ အဲ့ဒီတော့ ခြုံပြီး ပြန်ပြောလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် အသင်းတော်ဆိုတာက ယေရှုခရစ် အသက်တာအားဖြင့် အသက်ရှင်ပြီးတော့ ပုဂ္ဂိုလ်တစ်ဦးစီ တစ်ဦးစီကနေ ရှိတဲ့အသက်တာကို အသင်းတော်၊ အထဲမှာ ခရစ်တော်ပါရှိတဲ့အရာကို ပြောခြင်းဖြစ်ပြီးတော့ နိုင်ငံတော်ဆိုတာက ဘုရားသခင်ပါရှိတဲ့အရာ၊ ဘုရားသခင်ရှိတဲ့နေရာ၊ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဥပဒေအတိုင်း အသက်ရှင်တဲ့နေရာ၊ အဲ့ဒါက နိုင်ငံတော်ပဲလို့ ကျွန်တော်ကတော့ ဒီလိုပဲ ဖော်ပြလိုပါတယ်။ ဒါကြောင့် ရှင်မဿဲ အခန်းကြီး 6 အငယ် 9၊ 10 နိုင်ငံတော် ထူထောင်ပါစေတော့။ အလိုတော်မှာ ကောင်းကင်ဘုံ၌ အလိုတော် ပြည့်စုံသကဲ့သို့ မြေကြီးပေါ်မှာ ပြည့်စုံပါစေဆိုတဲ့ နိုင်ငံတော်ဟာ ဝိညာဉ်နိုင်ငံတစ်ခုတည်း မဟုတ်ဘဲ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ အသက်ရှင်တဲ့ လောကရဲ့နိုင်ငံ၊ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီအသင်းတော်ရဲ့ အဖွဲ့အစည်းထဲမှာရှိတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံး နေထိုင်တဲ့နေရာဟာ ဘုရားရဲ့နိုင်ငံတော်ကို ဆိုလိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်လို့ ကျွန်တော် ဒီလိုသဘောပေါက်တယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ခရစ်ယာန်ဓမ္မပညာဌာနရဲ့ ကနေ့ ခေါင်းစဉ်ဟာလည်းပဲ အသင်းတော်ကနေစပြီး နိုင်ငံသားကောင်းဖြစ်အောင် ကြိုးစားပါဆိုတာ ကျွန်တော်တစ်ယောက်တည်း အထဲမှာ ယေရှုခရစ်ရှိတဲ့ ကျွန်တော့်အသင်းတော်တစ်ခုတည်းကနေ မိသားစုကနေ အသင်းတော်ကနေစပြီး ဘုရားရှင်ရဲ့နိုင်ငံတော်အတွက် နိုင်ငံသားကောင်းအသီးသီးဖြစ်ဖို့ရန် လိုအပ်တဲ့ရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်ဒီလိုပဲသဘောပေါက်ပြီးတော့ ဒါကိုဖော်ပြလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် နိုင်ငံသားကောင်းဖြစ်ဖို့ရန်ကော ဘယ်လိုများလိုမလဲဆိုတာ ကျွန်တော်ပြန်စဉ်းစားတဲ့အခါမှာ ဒီကျမ်းစာထဲမှာပေးထားတဲ့ ရှင်မဿဲအခန်းကြီး 5 အငယ် 13၊ 14 နောက်ဆုံးခန်း တောင်ပေါ်ဒေသနာရဲ့ နောက်ဆုံးခန်း ကျမ်းပိုဒ်ကိုယူပြီးတော့ သင်တို့သည် လောကရဲ့ဆား၊ လောကရဲ့အလင်းဆိုပြီးတော့ ဒီကျမ်းပိုဒ်ကိုပြန်ပြီးတော့ ကောက်ယူရခြင်းဟာ ဒီကျမ်းပိုဒ်ကိုပြန်ပြီးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် တောင်ပေါ်ဒေသနာဆိုတဲ့ ခရစ်တော်ရဲ့တရားတော်အားဖြင့်စနေရတယ်။ ခရစ်တော်သည် သူ့ရဲ့တပည့်တော် 12 ဦး ရွေးကောက်ပြီးတဲ့နောက်မှာ လုပ်ငန်းမစခင် သူတို့ကို သင်တန်း training ပေးရတယ်။ ငါဘယ်သူလဲ၊ ငါ့နောက်လိုက်တဲ့လူတွေက ဘယ်လိုအသက်ရှင်ရမလဲ။ အဲ့ဒါအကြောင်းကို ခရစ်တော်က သင်တန်းပေးတဲ့အခါမှာ ရှင်မဿဲအခန်းကြီး 5 အငယ် 3 ကနေစနေ။ 3 ကတော့ စိတ်နှလုံးနှိမ့်ချသောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ အကြောင်းမူကား ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်သည် ထိုသူအတွက်ဖြစ်၏တဲ့။ စိတ်နှလုံးနှိမ့်ချတဲ့လူဟာ ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်သည် ထိုသူအတွက်ဖြစ်၏တဲ့။ စိတ်နှလုံးနှိမ့်ချတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကို ဘာဖြစ်လို့ယေရှုခရစ်က ပထမဦးဆုံးဒီစကားကိုသုံးတယ်လဲလို့ ပြန်စဉ်းစားမိတယ်။ စိတ်နှလုံးနှိမ့်ချတယ်ဆိုတာ ဘယ်လိုမျိုးလဲ ပြန်စဉ်းစားတဲ့အခါမှာ အင်္ဂလိပ်လိုဆိုတော့ spiritual poor ဝိညာဉ်ရေးရာမှာအားနည်းတယ်၊ ဝိညာဉ်ရေးရာမှာလိုအပ်သေးတယ်ဆိုတဲ့သဘောတရား သက်ရောက်ပြန်တယ်။ ဒါကြောင့် စိတ်နှလုံးနှိမ့်ချတယ်ဆိုတဲ့သဘောတရားကို ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ ကိုယ့်စိတ်ထဲမှာ အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ချင်တာတော့ ကျွန်တော်ဘာမှမသိသေးပါလား။ ကျွန်တော့်မှာလိုအပ်မှုရှိသေးတယ်။ ကျွန်တော်သည်မပြည့်စုံသေးဘူးဆိုတဲ့ သဘောတရားကို အမြဲတမ်းခံယူခြင်းဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်ဒီလိုပဲနားလည်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့အများအားဖြင့် ခရစ်ယာန်တွေက ဟာ ကျွန်တော်ကတော့အကုန်လုံးတော်ပြီးပြီ၊ ကျွန်တော်တတ်ပြီးပြီ၊ ကျွန်တော်ပြောတာကအဆုံးပဲ၊ ကျွန်တော်ပြီးမှဘယ်သူမှတော်တဲ့လူမရှိတော့ဘူး။ ကိုယ်တတ်တာကပြည့်စုံပြီလို့ခံယူတတ်တဲ့အရာဟာ ကောင်းကင်နိုင်ငံနဲ့မသက်ဆိုင်မိဘူးလားလို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီလိုပဲမြင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်ကိုယ်ဟာမတတ်သေးဘူး၊ မတော်သေးဘူး၊ လိုပါသေးတယ်၊ လိုအပ်မှုကျွန်တော့်မှာရှိတယ်ဆိုပြီး အမြဲတမ်းအမြဲတမ်းသတိရအသက်ရှင်ရခြင်းသည် ကောင်းကင်နိုင်ငံအတွက် ကောင်းကင်နိုင်ငံပိုင်ဆိုင်မဲ့လူတွေရဲ့အသက်တာဖြစ်မယ်လို့ခံယူပါတယ်။ စိုက်ပျိုးရေးသမားတွေ၊ စိုက်ပျိုးရေးပညာရှင်တွေ အပင်ကိုစိုက်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် မြေကြီးတွေကိုတိုင်းတာတယ်၊ မြေလွှာရဲ့အခြေအနေ၊ ရာသီဥတု၊ နောက်ဆုံးမြေကြီးကိုတူးပြီးတော့ မကောင်းတဲ့မြေလွှာတွေကိုအကုန်လုံးထုတ်ပြီးမှ ကောင်းတဲ့မြေလွှာတွေကိုထည့်ပြီးမှ အပင်စိုက်ရတယ်လို့ ခရစ်တော်လိုချင်တာက ငါဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်၊ ငါတတ်ပြီးပြီ၊ ငါတော်ပြီးပြီ၊ ငါလေ့လာလို့မလိုတော့ဘူး၊ ဒီမှာဆိုရင်ငါအတော်ဆုံး စတဲ့ငါဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်ကို ခရစ်တော်ကဆွဲထုတ်ပြီးတော့ ငါလိုအပ်သေးတယ်ဆိုတာကို အစားထိုးခိုင်းတဲ့သဘောတရားဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်ဒီလိုပဲခံယူတယ်။ ဒါကြောင့် နိုင်ငံသားကောင်းဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် နိုင်ငံသားကောင်းရဲ့အဆင့်အတန်းမှာတော့ ငါလိုအပ်သေးတယ်ဆိုတဲ့ အသိတရားနဲ့အသက်တာသည် ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသားကောင်းရဲ့အခြေခံ နှလုံးသားအသက်တာဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်ဒီလိုပဲဖော်ပြလိုပါတယ်။ ဒုတိယ စိတ်မသာညည်းတွားသောသူတို့သည် မင်္ဂလာရှိ၏။ အကြောင်းမူကား ထိုသူတို့သည် သက်သာခြင်းသို့ရောက်မည်။ စိတ်မသာညည်းတွားခြင်း၊ ခရစ်ယာန်ဖြစ်ရတာက ဆုတောင်းတဲ့အခါမှာ ဘုရားသခင် ကောင်းချီးမင်္ဂလာ၊ ကောင်းချီးမင်္ဂလာ၊ အမြဲတမ်းကောင်းချီးမင်္ဂလာကိုခံယူဖို့လိုချင်ကြတယ်။ ကောင်းပါတယ် ကောင်းချီးမင်္ဂလာ။ ဒါပေမဲ့ နေ့စဉ်နဲ့ နာရီနဲ့ စက္ကန့်နဲ့ တစ်ချိန်လုံး ကောင်းချီးမင်္ဂလာတော့ ကျမ်းစာထဲမှာကြည့်တဲ့အခါမှာ ဘယ်သူမှမရဘူး။ ဘုရားသခင်တကယ်ယုံကြည်စိတ်ချတဲ့ ယောဘလည်းမရဘူး။ အာဗြဟံလည်းမရဘူး။ ယာကုပ်လည်းမရဘူး။ ဒီတော့ ဒီမှာက စိတ်မသာညည်းတွားသောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ အကြောင်းမူကား တိုသူတွေ သက်သာခြင်းသို့ ရောက်မည်။ ကျွန်တော် ကျမ်းစာထဲမှာ ပြန်ဖတ်လိုက်လို့ရှိရင် ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 39 အငယ် 34 မှာ ကမ္ဘာပေါ်မှာ စိတ်နှလုံး ညည်းတွားတဲ့ ငိုကြွေးခြင်း အကြာကြီး ဒုက္ခရောက်တဲ့လူက ယာကုပ်ဆိုပြီးတော့ ကျမ်းစာထဲမှာ ရှိတယ်။ ယာကုပ်ကို ယာကုပ်က သူ့သား ယောသပ် အင်မတန်ချစ်တဲ့သား၊ သူ့အကိုတွေက ရောင်းစားပြီးတော့ သူ့အဖေဆီမှာတော့ တောရဲတိရစ္ဆာန် ကိုက်စားတယ်ဆိုပြီးတော့ သူဝတ်ထားတဲ့ ဝတ်လုံကို သိုးသွေးတွေနဲ့ သေချာစင်ပြီးမှ သူ့အဖေဆီမှာ ယူလာတယ်။ အဖေကတော့ သားရဲတိရစ္ဆာန် ကိုက်စားတယ်ဆိုပြီးတော့ လုံးဝ သူ့သားကို မမေ့နိုင်ဘဲ တစ်ချိန်လုံး အိပ်လို့လည်းမရ၊ မနက်စောကြီးထရင်လည်းပဲ သားမျက်နှာနဲ့ စိတ်မသာ ညည်းတွားပုံ တူပါတယ်။ နောက်ဆုံး သတင်းကောင်း သူကြားတယ်။ သင့်သား ယောသပ် အသက်ရှိကြောင်း သူကိုယ်တိုင် မြင်တဲ့အခါမှာ အင်မတန်ပဲ ဝမ်းသာပြီးတော့ သားအဖ တွေ့ဆုံရတဲ့ သက်သာမှု။ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန် တစ်ခါတလေတော့ ဝမ်းနည်းမှာပဲ၊ ဒုက္ခရောက်မှာပဲ၊ မကောင်းမှုလည်း ကိုယ့်ဆီမှာ ရောက်မှာပဲ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်သူတစ်ယောက်အနေနဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့ နိုင်ငံသားကောင်းတစ်ယောက်အနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ခံယူရတဲ့ ခက်ခဲမှုတွေဟာ တစ်နေ့ကျရင် ဘုရားသခင် ဖြေလွှတ်ရမယ်ဆိုတာတော့ အမြဲတမ်း မျှော်လင့်ခြင်း ရှိရမယ်ဆိုတဲ့ သဘောတရားကို ဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဒီလို ဖော်ပြလိုပါတယ်။ မဿဲ 5:5 မှာဆိုလို့ရှိရင် စိတ်နှလုံး သိမ်မွေ့နူးညံ့သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၊ အကြောင်းမူကား ထိုသူသည် ဝပျောခြင်းကို ခံရမည်တဲ့။ စိတ်နှလုံး သိမ်မွေ့ခြင်း၊ ခုန နှိမ့်ချခြင်း၊ သိမ်မွေ့ခြင်း၊ သိမ်မွေ့ခြင်းဆိုတာ ဘာလဲ။ ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ လက်အုပ်ချီပြီးတော့ လေးလေးစားစား ချိုချိုသာသာနဲ့ စကားပြောတာတွေ၊ နူးညံ့စွာနဲ့ နေတာတွေဟာ ဟုတ်မယ်လို့ ထင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ တောလည်ရာကျမ်းထဲမှာ ခန်းကြီး 12 အငယ် 3 ဖတ်တဲ့အခါမှာ ကမ္ဘာပေါ်မှာတဲ့ မောရှေသည် စိတ်နှလုံး အသိမ်မွေ့ဆုံး ဖြစ်တယ်လို့ ကျမ်းစာထဲမှာ တွေ့ရတယ်။ မောရှေဟာ မဟုတ်မမှန် မခံချင်တဲ့ ယောက်ျားကောင်းတစ်ဦး ဖြစ်ပြီးတော့ မတရားတဲ့အပိုင်းမှာတော့ လူတောင်မှ သတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်၊ ဘယ်လိုနဲ့ သိမ်မွေ့တယ်လို့ ကျမ်းစာထဲမှာ ရှိသလဲ။ ကျမ်းစာဖတ်ရင်းနဲ့ ထွက်မြောက်ရာကျမ်း အခန်းကြီး 32 အငယ် 32 ကို ဖတ်တဲ့အခါမှာ မောရှေရဲ့ သိမ်မွေ့ခြင်း အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်က ဒါပဲဖြစ်မယ်လို့ ခံယူတဲ့အချက် ရှိတယ်။ ကျောင်းကတော့ မောရှေက သိနာတောင်မှာ သွားပြီး ဘုရားသခင်ထံ၌ အတူတကွ ပညတ်တော် 10 ပါးအကြောင်းကို ရက်ပေါင်း 40 ညပေါင်း 40 ဆွေးနွေးပြီး အချိန်ပေးတဲ့အခါမှာ ဣသရေလလူတွေက ငါတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင် မောရှေ မရှိတော့ဘူးဆိုပြီးတော့ အာရုန်ကို ပူဆာပြီး နွားရုပ်ကို ရွှေနဲ့ လုပ်ပေးရတယ်။ နွားရုပ်ကိုကြည့်ပြီး အောင်ပွဲခံပြီးတော့ ဗိုလ်မောင်းတွေတီးပြီး ကခုန်နေတဲ့အချိန် မောရှေ ရောက်လာတယ်။ အင်မတန်ပဲ သူ့လူတွေရဲ့ ဘုရားသခင်ကို ကျောခိုင်းပြီးတော့ ရုပ်တုဘုရား ကိုးကွယ်တာ မောရှေလည်း အမျက်ထွက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ယူလာတဲ့ကျောက်ပြား ပညတ်တော် 10 ပါး ရေးထားတဲ့ ကျောက်ပြားနဲ့ နွားရုပ်ကို ထုပြီးတော့ ကျောက်ပြားတောင် ကွဲတယ်လို့ ကျမ်းစာထဲမှာ တွေ့ရတယ်။ ဘုရားလည်း မောရှေနည်းတူ အမျက်ထွက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဣသရေလလူတွေ များစွာ အဲ့ဒီမှာ သေကြေပျက်စီးရတယ်။ မောရှေသည် သူ့လူတွေရဲ့ သေကြေမှု ဒုက္ခကို မကြည့်ရက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဘုရားကို ဆုတောင်းရတယ်။ အငယ် 32 ခန်းကြီး 32 အငယ် 32 ဖတ်လို့ရှိရင် ကိုယ်တော်ရဲ့ လူမျိုးတော်သည် ကိုယ်တော်ရဲ့ အလိုတော်ကို မလိုက်နိုင်ဘဲ ဘုရားတခြားဘုရား ကိုးကွယ် ကိုယ်တော် ဒဏ်ခတ်ခြင်းသည် မှန်သော်လည်းပဲ သူတို့ရဲ့ ညည်းညူငိုကြွေးသံနဲ့ သေကြေပျက်စီးမှုကို အကျွန်ုပ် မကြည့်ရက်ဘူး။ ခွင့်လွှတ်ပေးပါ၊ ခွင့်လွှတ်ပေးပါ။ ခွင့်မလွှတ်နိုင်သည်တောင်မှ ခွင့်မလွှတ်နိုင်လို့ရှိရင် အသက်စာစောင်ထဲမှာ မောရှေလို့ ရေးပြီးသား နာမည်ကို ဖျက်ပြီး အကျွန်ုပ် ငရဲသွားလိုပါ၏။ ကျွန်တော်တို့ ကောင်းကင်နိုင်ငံ အခု တက်မယ်ဆိုပြီးတော့ လှေကားရှိမယ်ဆိုရင် လူတွေက လုယက်လွန်းလို့ အဖိုးအဖွားကြီးတွေကတော့ ဆွဲထုတ်ပြီး လွှင့်ပစ်ခြင်း ခံရမှာပဲ။ မောရှေက ကောင်းကင်နိုင်ငံမှာ နာမည်သေချာပြီးသားတောင်မှ ရုပ်သိမ်းခြင်းခံဖို့ ဆုတောင်းပြီးတော့ သူ့လူတွေ သက်သာဖို့ ဆုတောင်းရတယ်။ ယနေ့ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်ယာန်များ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ယုံကြည်မှုဟာ ကျွန် ကျွန်တော်ဟာ အမှန်ဆုံးဖြစ်ပါတယ်။ တခြားလူဟာ အမှားလုပ်တယ် စသည်အားဖြင့် ခံယူပြီးတော့ မိမိရဲ့အတွက် ကောင်းကျိုးအတွက် အဲ့ဒီလိုအသက်ရှင်တဲ့အရာတွေ အများကြီးရှိတယ်။ ခရစ်တော်ကိုယ်တိုင် ဘုရားသားဖြစ်ပေမဲ့ ကောင်းကင်ပလ္လင်ကိုစွန့်ပြီး လူသားထဲမှာ လောကမှာ ကြွဆင်းလာရတာ အကြောင်းက သူတစ်ပါးအတွက် အသက်ရှင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် သိမ်မွေ့တယ်ဆိုတဲ့ အနက်အဓိပ္ပာယ်ကတော့ သူတစ်ပါးအတွက် အမြဲတမ်း အသက်ရှင်ရတဲ့ အသက်တာကို ဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဇိုမီးနှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်မှာ တာဝန်ရှိတုန်းက Faith for Life ဆိုပြီးတော့ UNICEF ကနေ ငွေ သိန်းပေါင်း 400 ကျွန်တော်တို့ကို ချပေးပါတယ်။ အဲ့ဒီအခါမှာ ရန်ကုန်ကနေ တာဝန်ရှိ ဆရာမတစ်ဦးလာပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ကို စကားပြောတယ်။ ဒီငွေ သိန်းပေါင်း 400 ဟာ ဘယ်ကနေရတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ ဂျပန်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ မူလတန်းကျောင်းသားကျောင်းသူကလေးများက သူတို့စားစရာမုန့်ဖိုးထဲက ခြိုးခြံပြီးတော့ စုထားတဲ့အရာတွေကို ဗမာပြည်လို မတိုးတက်တဲ့နေရာ၊ ကျန်းမာရေးချို့တဲ့တဲ့နေရာကို ကူညီပံ့ပိုးဖို့ ပို့ပေးတဲ့အလှူငွေဖြစ်တယ်လို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်စဉ်းစားတယ်။ ဂျပန်နိုင်ငံဟာ ခရစ်ယာန်နိုင်ငံမဟုတ်ဘူး။ လူနည်းနည်းလေးပဲ ခရစ်ယာန်ဖြစ်တယ်။ ကျောင်းသူကျောင်းသား မူလတန်းတွေ မိဘပေးတဲ့မုန့်ဖိုးကို ခြိုးခြံပြီးတော့ ကမ္ဘာဒုက္ခရောက်တဲ့လူကို ပေးတဲ့စိတ်ဓာတ်ဟာ စဉ်းစားတဲ့အခါမှာ အင်မတန်ပဲ လေးစားထိုက်တဲ့သဘောတရားပဲ။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ သူတစ်ပါးအတွက် အလုပ်လုပ်ရခြင်း၊ ပတ်ဝန်းကျင်အတွက် အလုပ်လုပ်ရခြင်း၊ တခြားသူများအတွက် အသက်တာ အသက်ရှင်ခြင်းသာလျှင် သိမ်မွေ့တဲ့လက္ခဏာဖြစ်တယ်လို့ ကျွန်တော်က ဒီလိုပဲ ဖော်ပြလိုပါတယ်။ နောက်ပြီး 5၊ 6 မှာ ဖြောင့်မတ်ခြင်းပါရမီကို ဆာငတ်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ။ ဖြောင့်မတ်ခြင်း၊ ကျွန်တော်တို့ တစ်ခါတလေဆိုရင် အသင်းတော်မှာသော်လည်းကောင်း၊ အဖွဲ့အစည်းမှာသော်လည်းကောင်း အလုပ်လုပ်တဲ့အခါမှာ ငါကမှန်တယ်ဟေ့ဆိုပြီး အမှန်ကိုစွဲကိုင်ပြီးတော့ တစ်ဖက်လူကို မှားတယ်လို့ တစ်ဖက်စောင်းမြင်တဲ့အချိန်လည်း အချိန်ပေါင်းအများကြီးရှိတယ်။ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားဆိုတဲ့နေရာမှာ မျှတမှု၊ သူတစ်ပါးအတွက် နစ်နာမှု၊ သူတစ်ပါးအတွက် ဆုတ်ယုတ်မှုများ သက်ရောက်သလားဆိုတာကိုလည်း စဉ်းစားဖို့လိုပါတယ်။ ကိုယ့်ဖက်က အမှန်ဆုံးဆိုတာ၊ အမှန်ဆုံးဆိုတဲ့ သမ္မာတရား ခရစ်တော်ဆီမှာပဲ ရှိပါတယ်။ လူသားဆီမှာ မရှိနိုင်ဘူး။ ဒါကြောင့် ကိုယ့်ရဲ့ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို စွဲကိုင်ရတာ တစ်ဖက်သားအတွက်၊ ပတ်ဝန်းကျင်အတွက်၊ တခြားလူအတွက် ဒုက္ခများဖြစ်သလားဆိုတဲ့ မျှတမှုကို အမြဲတမ်း စဉ်းစားသင့်တဲ့ စကားပဲဖြစ်တယ်လို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဒီလိုပဲ ကောက်ယူပါတယ်။ သနားစုံမက်ခြင်း၊ သနားစုံမက်တတ်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ။ ထိုသူလည်း သနားစုံမက်ခြင်းကို ခံရမည်။ ကျွန်တော်တို့ အထူးသဖြင့် ချင်းတွေ၊ ကျွန်တော်တို့ ညီအစ်ကိုများ၊ မိသားစုတစ်ယောက်ယောက် ဆုံးပါးပြီးတော့ သားသမီးများ မိဘမဲ့ဖြစ်တဲ့အခါမှာ သက်ဆိုင်ရာ ညီအစ်ကိုအိမ်မှာ ကျွေးမွေးလေ့ရှိတယ်၊ ပြုစုလေ့ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ နောက်ဆုံးတော့ ဘာစကားရှိသလဲ။ ဒီလူဟာ အဖေအမေဆုံးသွားလို့ ငယ်ငယ်ကတည်းက ကျွန်တော်တို့မိသားစုက သူ့ကို ပြုစုစောင့်ရှောက်ပြီးတော့ လူဖြစ်အောင်လုပ်တာပဲ။ အခုကျရင် သူတို့ လက် ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့ စားသောက်နိုင်ပြီးမှတော့ ငါတို့ရဲ့မေတ္တာလည်း သတိမရတော့ဘူး၊ စေတနာလည်း သတိမရတော့ဘူး၊ ကျေးဇူးကန်းတဲ့လူဆိုပြီးတော့ ခဏခဏပြောတတ်တဲ့စကား ကျွန်တော်ကြားဖူးတယ်။ သနားစုံမက်တယ်ဆိုတာ ကိုယ်ပြန်လည်ရဖို့၊ ကိုယ့်အတွက် အကျိုးပြန်ပြုဖို့ဆိုတဲ့ မျှော်လင့်ချက်မလိုဘူး။ ဒါကြောင့် ခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ရဲ့ အသက်တာကိုလည်း ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် သူလောကကိုသွားပြီးတော့ ကျွန်တော့်ကို ချီးမြှောက်ကြမယ်ဆိုတဲ့ ခံယူမှု လုံးဝမရှိဘဲနဲ့ မွေးဖွားစဉ်ကတည်းက သေတဲ့အထိ ချုပ်ချခြင်း၊ အမျိုးမျိုးကဲ့ရဲ့ခြင်း၊ ဒုက္ခဝေဒနာနဲ့ အဆုံးသတ်ပြီးတော့ လောကကို ငါအောင်၏လို့ ပြောနိုင်ရခြင်းအကြောင်းဟာ သူ့ဘက်က တပ်မက်မှု လုံးဝကင်းရှင်းတယ်ဆိုတဲ့ သဘောတရားဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ တစ်ခုခု သူတစ်ပါးပေါ်မှာ ကျေးဇူးပြုတဲ့အခါမှာ၊ သနားမှုလုပ်တဲ့အခါမှာ၊ ကူညီတဲ့အခါမှာ သူ့ဆီက ပြန်လာမယ်ဆိုတဲ့ မျှော်လင့်ခြင်း လုံးဝကင်းရှင်းစွာနဲ့ လုပ်ဆောင်ခြင်းသာလျှင် ဘုရားသခင်ထံတော်ပါကနေ အံ့ဩလို့မကုန်နိုင်ဘဲ မျှော်လင့်လို့မရတဲ့ချိန်မှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ သနားစုံမက်ခြင်းကတော့ ရောက်မှာပါ။ ဒါတွေဟာ ခရစ်တော်က သူ့နောက်လိုက်တွေကို ဒီအသက်တာကို တည်ဆောက်ပါလို့ သွန်သင်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ စိတ်နှလုံးဖြူစင်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ အကြောင်းမူကား ထိုသူသည် ဘုရားမြင်ရမည်တဲ့။ ကမ္ဘာပေါ်မှာ ဘုရားမြင်တာ ဘယ်မှာရှိသလဲ။ မောရှေကသာ ဘုရားရဲ့ကျောကုန်းမြင်တယ်လို့ မှတ်တမ်းရှိတယ်။ ဘယ်သူမှ ဘုရားမမြင်ဘူး။ ဓမ္မဟောင်းကို ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် ဣသရေလလူမျိုးတွေက ဘုရားမြင်ဖို့မပြောနဲ့၊ မြင်ရန်ကို မလိုချင်ဘူး။ မြင်လို့ရှိရင် သေတယ်တဲ့။ မြင်ရင် အမင်္ဂလာရောက်တယ်တဲ့။ ဒါကြောင့် တရားသူကြီးမှတ်စာ အခန်းကြီး 13 ဖတ်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် ဆံစွန်ရဲ့မိခင် လယ်ထဲမှာ အလုပ်လုပ်တယ်။ သူလည်း ကလေးမရရှိဘူး။ ကောင်းကင်တမန်နဲ့တွေ့ပြီးတော့ ကလေးရမယ်၊ သားယောက်ျားမွေးမယ်၊ ဆံစွန်နာမည်ခေါ်မယ်၊ ဆံပင်မဖြတ်နဲ့၊ သူ့လူတွေကို ကယ်မယ် ပြောတဲ့အခါမှာ ဆံစွန်မိခင်ကတော့ ကြောက်ပြီးတော့ သူ့ယောက်ျားဆီမှာ ပြေးပြီး ယောက်ျားရေ၊ မမြင်ကောင်းတဲ့ ဘုရားလူကို ငါမြင်ပြီ၊ ငါတို့တော့ သေရတော့မယ် ဆိုပြီး သူ့ယောက်ျားကို ဒီလိုပြောတာ တွေ့ရတယ်။ နောက်ပြီး ဟေရှာယကိုယ်တိုင် prophet ဘုရားကျောင်းကို သွားတယ်။ ငါသည် သန့်ရှင်းသော ဗိမာန်တော်၌ သန့်ရှင်းသော ဘုရားကို မြင်၏။ ငါသည် ငါ့အပေါ်၌ ကံဆိုးမိုးမှောင် ရောက်နေပြီ။ ဆက်ဆက်သေရမယ်။ မမြင်ကောင်းသော ဘုရား ငါမြင်ပြီ။ အဲ့ဒါ ဓမ္မဟောင်း။ ဘုရားမမြင်ချင်ဘူး။ မြင်ရင် သေမယ်တဲ့။ မြင်ရင် ဒုက္ခရောက်မယ်တဲ့။ မမြင်ချင်ကြဘူး။ ဓမ္မသစ်မှာ ဘုရားမြင်မယ်တဲ့။ ဘယ်လို ဘုရားမြင်မလဲ။ စိတ်နှလုံးဖြူစင်သောသူသည် ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြစ်တယ်။ ထိုသူသည် ဘုရားမြင်ရမယ်။ ဘယ်လိုမြင်မလဲ။ ကျွန်တော်တို့ ဆာလံ 116 အငယ် 12 ဖတ်တဲ့အခါမှာ ဆာလံဆရာက ဘယ်လိုပြောသလဲ။ အဖဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှင်ထံတော်ပါးမှာ ခံစားရတဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေ ရေတွက်လို့မကုန်နိုင်လောက် လျှံပယ်တယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ကို ဘယ်လိုကျေးဇူးဆပ်ပါမလဲ။ ကျေးဇူးဆပ်ချင်တယ်ဆိုတာကို စိတ်ဓာတ်ထက်သန်စွာနဲ့ ဘုရားရှင်မှာ ကျေးဇူးတင်စကားပြောရတယ်။ ဘယ်လိုဆပ်သလဲဆိုတာတော့ ကျမ်းစာထဲမှာ မရှိဘူး။ ဒီကျမ်းစာကို ဖတ်တဲ့အခါမှာ ဆပ်သင့်တဲ့အကြောင်းက စိတ်ထဲမှာ ပေါ်လာတဲ့အချက် ဘယ်လိုပေါ်သလဲ။ ဘုရားသခင်ကို ကျွန်တော်တို့ တစ်နေ့တာမပြောနဲ့၊ တစ်စက္ကန့် အသက်ရှူရတာ ဘယ်သူကြောင့်လဲ။ ဘုရားကြောင့်။ ကျွန်တော်တို့ ကျန်းမာရတဲ့ အပေါက်ပါသွားနိုင်တာ ဘယ်သူကြောင့်။ ဘုရားကြောင့်။ စားနိုင်သောက်နိုင်တာ ဘယ်သူကြောင့်။ ဘုရားကြောင့်။ ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်သက်သက်ဖြစ်တဲ့အတွက် ဘုရားသခင်ကို အမြဲတမ်းဦးထိပ်ထားပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ရိုသေလေးစားပြီးတော့ ဘုရားသခင်ကို အမြဲတမ်း ကြောက်ရွံ့ရိုသေ ချစ်ခင်လေးစားခြင်း စိတ်ဓာတ်သာ ဘုရားက နှစ်သက်မယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ထင်တယ်။ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့လူသားတွေကို သူ့ရဲ့သဏ္ဌာန်တော်အနေနဲ့ ဖန်ဆင်းရတယ်။ ကျွန်တော်လည်း ဘုရားသခင်ရဲ့သဏ္ဌာန်တော်၊ ခင်ဗျားလည်း ဘုရားသခင်ရဲ့သဏ္ဌာန်တော်။ လူ့လောကအမြင်နဲ့ဆိုရင်တော့ အရပ်ပုတယ်၊ အရပ်နှိမ့်တယ်၊ သားဖြူသားမြင့် မျိုးမျိုးရှိပေမဲ့ ဘုရားအမြင်မှာ အားလုံးတန်းတူရည်တူဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားကိုလေးစားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် လူသားအချင်းချင်းလည်း လေးစားရအောင်။ လူသားအချင်းချင်းလည်း တန်ဖိုးထားရအောင်။ ဒါကို ဘုရားကျေးဇူးဆပ်ရာအရာဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်ကတော့ ဒီလိုပဲခံယူတယ်။ တတိယ၊ ကျွန်တော့်ရဲ့ခန္ဓာဟာ ဘုရားပုံသဏ္ဌာန်တော်နဲ့အညီ ဖန်ဆင်းသောကြောင့် ကျွန်တော့်နှလုံးသားထဲ၌ ဘုရားသခင်ဝိညာဉ်တော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ကျိန်းဝပ်တဲ့နေရာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော့်ခန္ဓာကိုယ်ကိုလည်းပဲ ကျွန်တော်ကတော့ လေးစားရမယ်၊ တန်ဖိုးထားရမယ်။ ဘုရားသခင်မနှစ်သက်တဲ့အစားအသောက်တွေ မှီဝဲသုံးဆောင်ပြီးတော့ အမြဲတမ်းဒုက္ခဖြစ်စေရတဲ့အရာ ပြုလိုက်လို့ရှိရင် ဘုရားမလေးစားရာရောက်မယ်လို့ ကျွန်တော်ကတော့ ဒီလိုပဲခံယူတယ်။ ဒါကြောင့် ဘုရားကိုကျေးဇူးတော်ဆပ်ဖို့ရန်အတွက် ကိုယ့်အသက်တာကိုလည်း တန်ဖိုးထားရမယ်။ အချင်းချင်းလည်း တန်ဖိုးထားရမယ်။ ဘုရားကိုလည်း တန်ဖိုးထားပြီးတော့ ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိသမျှ အရာအားလုံးကို ကျွန်တော်တို့ တန်ဖိုးထားပြီးတော့ ချစ်ခင်မြတ်နိုးတတ်ရမည်။ ဒါဟာ ဘုရားကျေးဇူးဆပ်ရတဲ့လက္ခဏာဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ ဒီလိုပဲခံယူပါတယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ စိတ်နှလုံးဖြူစင်သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၊ အကြောင်းမူကား ထိုသူသည် ဘုရားမြင်ရမယ်ဆိုတာ ဆာလံဆရာပြောတဲ့ အရာခပ်သိမ်းကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ပုံသဏ္ဌာန်တော်ကို ဖော်ဆောင်သည်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ စိတ်နှလုံးသားထဲမှာ မသမာမှုတို့၊ မနာလိုမှုတို့၊ ဝန်တိုမှုတို့၊ သူတစ်ပါးကို ဒုက္ခရောက်အောင် ကြံစည်မှုတို့ လုံးဝမရှိဘဲနဲ့ ဖြူစင်သောစိတ်ဓာတ်၊ ရိုးသားသောစိတ်ဓာတ်၊ ဟန်ဆောင်မှုကင်းရှင်းသောစိတ်ဓာတ်သည် ဘုရားမြင်တဲ့စိတ်ဓာတ်ဖြစ်တယ်လို့ ခရစ်တော်က သွန်သင်ပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ကတော့ မချစ်ဘဲနဲ့ ပ ပါးစပ်နဲ့တော့ ချစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ အမျိုးမျိုး ချိုချိုသာသာနဲ့ ပြောရတယ်။ စိတ်ထဲမှာတော့ ဒီလူ ဘယ်လိုဒုက္ခရောက်မလဲဆိုတာ ကြိတ်မှိတ်ပြီးတော့ ကြံစည်ရတယ်။ ဘုရား အကုန်လုံးသိတယ်။ ဒါကြောင့် စိတ်နှလုံးဖြူစင်တယ်ဆိုတာက ဟန်ဆောင်မှု လုံးဝကင်းရှင်းခြင်း အသက်တာကို ရှိရမယ်ဆိုတဲ့ လက္ခဏာပဲ ဖြစ်တယ်လို့ ကျွန်တော်က ဒီလိုပဲ ပြောလိုပါတယ်။ သူတစ်ပါး ရန်ခိုက်ခြင်း ငြိမ်းစေသောသူ ဘုရားသားလို့ ခေါ်ရမယ်။ တခါတလေ သိပ်ခက်တယ် ဒါတွေ့ရ။ ဥပမာအားဖြင့် ညမှာ လမ်းလျှောက်ရတယ်။ ကိုယ့်ရှေ့မှာ လူတစ်ယောက်က လူတစ်ယောက်ကို သတ်ပြီးတော့ နှိပ်စက်တယ်။ မြင်ပေမဲ့ ဝိုင်းပြီးပြောဖို့ရာက အမှုပတ်မှာစိုးလို့ ရှောင်သွားရတယ်။ ဒါ လက်ရှိရဲ့ အဖြစ်အပျက်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားရဲ့ စကားထဲမှာ သူတစ်ပါး ရန်ခိုက်ခြင်း၊ သူတစ်ပါး ပြဿနာရှိခြင်းကို ကျွန်တော်တို့ ပါဝင်ပေးရမယ်လို့ ဒီမှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ ဒါတွေဟာ ဘယ်လောက် အတိုင်းအတာအထိ ကျွန်တော်တို့ ပါသင့်တယ်လဲဆိုရင် တစ်ဦးစီရဲ့ စိတ်ပေါ်မှာ မူတည်ပါလိမ့်မယ်။ သို့သော် ဘုရားသခင် လူတွေ ဒုက္ခရောက်ခြင်း၊ လူတွေ ရန်ဖြစ်ခြင်းကို ဥပေက္ခာမပြုပါနဲ့။ ခင်ဗျား ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့ ပြန်ဖြေပေးပါဆိုတဲ့ သဘောတရား ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါဟာ လက်ရှိ လက်တွေ့ practice လုပ်ငန်းနဲ့ ခက်ခဲမှုတော့ အများကြီး ရှိနိုင်တယ်လို့ ကျွန်တော် သုံးသပ်တယ်။ ဖြောင့်မတ်ခြင်းကြောင့် ဒုက္ခ ဘယ်လိုပဲရောက်ရောက်၊ မှန်ကန်ရဲ့သားနဲ့ ဘယ်လိုပဲ ကဲ့ရဲ့ကဲ့ရဲ့၊ ဒါတွေဟာ နောက်ဆုံးကျတော့ ဘုရားသခင် ကျွန်တော်တို့ မြင်ရမယ့်အရာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ သင်တို့သည် လောကရဲ့ဆား၊ သင်တို့သည် လောကရဲ့အလင်း။ ဆားဆိုတာ အတွင်းသဏ္ဌာန် ဖြစ်ပါတယ်။ အတွင်းသဏ္ဌာန်။ ကျွန်တော်တို့ ဟင်းထဲမှာ ဆားမခတ်လို့ရှိရင်၊ ဆားမပါလို့ရှိရင် အသား ဘယ်လောက်ပဲကောင်းကောင်း၊ ဟင်း ဘယ်လောက်ပဲကောင်းကောင်း လုံးဝ အရသာမရှိသလို၊ ဆား ကျွန်တော်တို့ တောင်ပေါ်မှာဆိုရင်တော့ အရင်တုန်းက ကျွန်တော်တို့ ငယ်ငယ်တုန်းက ရွာလုံးကျွတ် နွားနောက်မွေးကြတယ်။ နွားနောက်မွေးတဲ့အခါမှာ နွားနောက်က ဘယ်နေရာမှာပဲရှိရှိ ပိုင်ရှင်က ဆားကို လက်နဲ့ပြပြီးတော့ ပြလိုက်ပြီဆိုရင် နွားနောက်တွေ အကုန်လုံး ပိုင်ရှင်ဆီမှာ ပြေးပြီးတော့ အကုန်လုံး အုံကြတယ်။ ဆားဆိုတာ တပ်မက်နေတယ်၊ စွဲမက်နေတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာကိုလည်းပဲ သူများကြည့်တဲ့အခါမှာ စွဲမက်စရာရှိအောင် ဘုရားသခင်က လိုအပ်တယ်။ ဒီလူရဲ့ မျက်နှာကိုမြင်လို့ ငါ ဒီနေ့တော့ ဘုရားကျောင်းမသွားဘူးဟေ့ ဆိုတဲ့လူတွေ ရှိတတ်တယ်။ သူ့ကြောင့် ကျွန်တော် ဘုရားကျောင်း မလာနိုင်ဘူးဆိုတာ ရှိတတ်တယ်။ ကျွန်တော့်ကြောင့် ဘာဖြစ်လို့ လူတွေ ဘုရားကျောင်း မလာနိုင်သလဲ။ ကျွန်တော့်ကြောင့် လူတွေ ဘာဖြစ်လို့ အဖွဲ့အစည်းထဲမှာ မဝင်နိုင်သလဲ။ ကျွန်တော့်ရဲ့ အသက်တာသည် သူများ စွဲမက်စရာ မဟုတ်ဘဲ သူများအတွက် မျက်မှောင်ဆိုးအနေနဲ့ ရှိတယ်ဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ အသက်တာဟာ ဘာအသက်တာလဲ။ ဒါကြောင့် ဆားကဲ့သို့ဆိုတာ လူတွေက စွဲမက်ရမယ်။ ခင်ဗျားမျက်နှာကို၊ ကျွန်တော့်မျက်နှာကို မြင်တဲ့အခါမှာ ရန်ဆောင်မှု ကင်းရှင်းတဲ့အကြောင်းနဲ့ သူတို့ မြင်ရမယ်။ ငြိမ်သက်တဲ့အနေနဲ့ မြင်ရမယ်။ မျှော်လင့်ချက်နဲ့ မြင်ရမယ်။ ဒီအသက်တာသည် ဆားရဲ့ အသက်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုနည်းတူ အလင်းဆိုတာက မမြင်တဲ့ဥစ္စာကို အလင်းအားဖြင့် မြင်ရတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာကို သူများမြင်တဲ့အခါမှာ အတုယူစရာ၊ အတုခိုးစရာ အသက်တာဟာ အလင်းရဲ့ ပုံသဏ္ဌာန်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ပြောချင်တာ၊ အခု ကျွန်တော်တို့ ဆရာကြီး သူကိုယ်တိုင် ရှိပေမဲ့ ကျွန်တော် ပြောချင်တာက 1986 ခု ကျွန်တော် ပထမဦးဆုံး ZBC အစည်းအဝေး တက်နေတုန်း၊ ZBC မှာ ရွေးကောက်ပွဲရှိပြီးတော့ တစ်မျိုးတစ်ဖုံနဲ့ ပြောင်းလဲဖို့ ရှိတဲ့အခါမှာ အကုန်လုံး စိုးရိမ်တဲ့အခါမှာ ဆရာကြီးက ထပြီး ဘုရားသခင်ရဲ့ ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်၊ ဘုရားသခင်ရဲ့ အထဲမှာရှိတဲ့ ခရစ်တော် ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ဒီအမှုကို ပြုရအောင်ဆိုပြီး ဦးဆောင်တဲ့အခါမှာ အားလုံး အဆင်ပြေနေပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဆရာကြီးဟာ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ရေးသားတဲ့ အရေးအသားပေါ်မှာပဲ ကြည့်ကြည့်၊ အသက်တာကိုပဲ ကြည့်ကြည့်၊ ကျွန်တော့်အနေနဲ့တော့ အမြဲတမ်း အတုခိုးပြီးတော့ အတုယူပြီးတော့ အသက်ရှင်ဖို့ ကြိုးစားနေဆဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ပြောချင်တာက နိုင်ငံသားကောင်း ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် ကျွန်တော်တို့ ဒီခရစ်တော် သွန်သင်တဲ့ အသက်တာကို တည်ဆောက်လိုက်လို့ရှိရင် ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်အတွက်သာမက လောကီနိုင်ငံတော်အတွက်လည်းပဲ နိုင်ငံသားကောင်း ဖြစ်မယ်လို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဒီလိုပဲ ဖော်ပြလိုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်းအတွက် ဘုရားသခင် အလိုရှိတဲ့ကဏ္ဍ ရှိလို့ရှိရင် ကောင်းချီးဖြစ်ပါစေလို့ အဆုံးသတ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ Kawlgam bup a om Tuiphum pawlpi khempeuh in ah nipi sang ni ci-a a ciamteh dingin hih laitak a kikhawm pawlpi sunga Pasian hong piak tanote khempeuh tungah ahi zongin nu le pa le amaute a pantah sia siamahte tungah le hih laitak a dingnote khempeuh tungah i Topa Jesu hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le gam sung mi i pianzawh nadinga i lungsim hong ukin lam hong pi Kha Siangtho hong pina in tu le tawntungin tatsat loin hong paisuak ta hen. Amen. Kik pak ni. Pa Hang Khan Khaite kong biang bang kua in ah kikhawm teng khempeuh a dingin niangtui le buhman hong piakna hangin ah i lungdam a, tuni-in Pasian min phat khawm hi hang. Thungetna nei khawm ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, Habakuk Lai Siangtho sungah, Topa aw, nangma nasepna lamdangte ka za uh a, kote hunin zong tua bang nate hong sem in, a na cih bangin, tanglai-in mittawte khuamuhin, khelbaite lam pai-in, natna namkimte na damsak bangmah in, Pa Hang Khan Khai nuntakna sungah a lamdangin natna, cancer natna panin damsakna nangma tungah lungdam hong kohna tawh, hih TBCY pawlpi mi ahi lo hangin, omna gal khat panin ah mipihte tawh lungdam khawm dingin, tuni hih lai munah niangtui ahi zongin, buhman ahi zongin, amau innkuanin hong lui uh hi. Vanglian Topa Pasian, hih damna hangah lungdam kohna tawntunsakin thupha pia inla, na tapa i Khai tungah khansau cidam a om theih nading, a pate khang ama khangah leitung thu le sum le pai hauhna tawh ahi zongin, thu le la vaihawmna tawh ahi zongin, Tedim khua le Tedim mi le Zomite adingin, pawlpi mi le pawlpi adingin a ding innkuan ahihna tawh kizui-in, mailamah tua bangah a din zawh semsem nadingin amah thupha hong piaksak inla, a zi Siamah Man hi taleh, tangpite unau hi taleh, nangma thu sungah nungta in, nangma min hong phat zo tawntung dingin tuni-in thupha hong piaksak ta in. Amaute hong piak ding, ka nek ka dawn ding uh niangtui le buhmante, nangma kiang pan hong pai thupha hi cih phawkin na tungah lungdam ko-in, Topa Jesu min suangin ka ne khawm uh hi, kong biak uh vanglian Topa Pasian aw. Amen.